kuac, ë nyal de jör koc. Nyal wunda yen alath, raan kën thiëk nyan wunda, acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial. Raan kën thiëk nyan wunda, acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial. Nyïïr ke Jerusalem, Diamond Makuac, ë nyal de jör koc. Nyal wunda yen alath, raan kën thiëk nyan wunda, acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial. Raan kën thiëk nyan wunda, acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial. Nyïïr ke Jerusalem, nyal wunda adeu cï nur, kë piɛth ëbɛ̈n ayɔ̈p yïn në juɔ̈r koc, piɛth ku nɔŋ dhiëëu ka nyïïr wɔ, ë këda, yen cït akäl woŋ, kë cït arial bek piɛth ë nyïïr ku aya thɔŋ nur, aya thɔŋ ke diamond ku silver, piathde, panda ka cïn nyïïr cï kueer panda. Anɔŋ dɛɛr acie gɔ̈k col rɔt yök. Anɔŋ dɛɛr acie gɔ̈k col rɔt yök. Ke ja juɔ̈ɔ̈k në Makir wën ë lan leŋ ë. Mariɛr guɔ ayup löth wën ë lan leŋ ë. Anɔŋ dɛɛr acie gɔ̈k col rɔt yök. Anɔŋ dɛɛr acie gɔ̈k col rɔt yök. Ye paan Kuc, ye paan Jurkul, ye paan Beni, ye paan Nyɔŋ Aluɛl, ade cïn ke cïn ye Kuc. So, an bɛ̈n cï lueel raan jam kënë taba, acie na kɔc nyïc cɛɛt, kɔc nyïc ke wek kɔc akuc ëbɛ̈n. Ɛn ane cɔl Agɔŋ Ajïth, an Maria Mani Ater, ni jäl piath Kuc. So, Nyɔŋ Aluɛl ë my uncle Dutic, në kë tɛ̈n dɛn ë tɔ̈ wɔ. So, man thiɔ̈kë, ë wɔp la tueŋ wan ë jamda. So, kë ye cɔl kaman bɛ̈n paan, ayï bɛ̈n ku nyuɔ̈ɔ̈c ku bï këden ciɛth en bï jäl lueel. We cuk lor në rin ke Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ka raan jam tënë, an cɔl Mary Ayan Kuany. An tiŋ Mawun Kuɔl Nyaŋ Röör. Yen Nyɔŋ Aluel Deŋ. Awäl an dïtda. Man en ke kada kënë. Wai family. Ku we yak loor ke we tiŋ Koc, man cï bɛ̈n, cï kaman ke nyanduɔ̈n bï loor, ku we cak welcome, ku we duken. Acan we ke ma kuc dhiɔ̈k rin, ku na ca jäk ë tak gen thok ke köölë, we ka lɛc të nɔŋ Nhialic can buk bï yök. Yen we bï rëër ke we lääu paan Kony Ariik. We yak welcome rin ke Nhialic. Amen. Yen acïn kë juëc buk ke lueel, ee kë cɔl alɛɛc yen ka dhuɔ̈k week. Can kë cɔl raan macär yen ke kɔc kuɔ̈n nïm. Na cï wo wɔ lop piɛ̈dë, ke ka lɛc të nɔŋ Nhialic. Ku kakë ka kɔɔr ku ke wɔ ë medhith. Acan bï raan bï naŋ raan, ke yïn mit piɔ̈u, ke wek ë wël amääth. Man, we cä ke loor rin ke Nhialic, ku ɛn, ɛn cɔl Ayan Kuan Cuɛɛr, ɛn nyan Aliap. Kë ye cɔl këdäŋ DJ, kɔc ë kɔc jɔ cï raan bɛ tɛ̈. So yen man jɔ ke wo ku jɔ tëŋ wei kaman. So, yen welcome. We cä ke leec Maria. Kɔc ke wo baai dït. Mɛn Jalë. Arin cɛn ë cɔl Malual Aleer. Malual Aleer de. Ɛn mony Nyarweŋ, Palual. Ku ja county bäŋ thïn ë cɔl Duk. So ku kë cath ɛn ruääi kënë week. Ku ruan ca ruääi kënë week yen ke cɔl Jabɔ̈n ëmɛn. Kë tɔ̈, man nya, en ke raan lir piɔ̈u në piny nɔm. Aye dhiëëth, ku lueel moc ke këdië, la ku le riŋ kënë yen, ku pɛ̈l rɔt piny tiit. Cɔk këric bï bɛ looi tɛ̈n, ke man nya apɛ̈l rɔt piny ku tiit dhaman ben ye yuëël. Wo röör, wo ka ke këc bï nɔ yok go jɔt ku luel ke këda, ku rɛ̈ɛ̈r man nya, awek alë ba luel nadë ke we märkiɛ. We cak lec tiët cï wek tiit, ba ka tiit can ba rɔ nyuɔ̈th week. Ɛn abɔ̈ në ye kööl can ba ke abɛ̈n tïŋ ɣɛn ŋa. Ɣɛn ke raan cï Adääu jɔt. Adääu ë tiŋdiɛ̈. Ku wään jat ɛn Adääu, ɛn kën bɛ̈n ënɔŋ week, ɛn kën bɛ̈n ë kueer awën ye kɔc cath. An cï tëëk në kueer awën në ŋawäc. Ku awänydiɛ̈n, akën bɛ ya wäny awën ya tïŋ, ke ya wäny rac acan, because acï nɛŋ raan në kɛmkuɔ. Wo cï tëëk të ye Jiëëŋ wek kakë. Wo cï yök kenë babada. Ku kɔɔr ku yök kenë mama. Go man nya cän ke cɔl thiɛɛk cï man nya, ke cɔl liɛɛr piɔ̈u, acï bï lɔ nadë ke yen yïn cï bï yök kenë ɣɛn atök. An, ë nɔm kuandiɛ̈. Yïn Malual dhuɔ̈k ciëën, ku yïn ba cɔɔl, can, because na ca loi yök wën, kɔc cieŋ ɛn ke baai ëtënë, ke yïn bï jɔl abɛ̈n. Yen ka cï wok bɛ̈n ë kööl. Raan cɔk ɛn ca bɛ̈n yök kenë week, ë mama, yen cɔl man Adääu, yen acɔk ɛn ca bɛ̈n yök kenë week. Lueel an, kɔc cï ke dhiëëth, kɔc cieŋ ɛn ke paan, ka kaar ba ke bɛ tïŋ. Ku ye ke märken Adääu kedhie ba ke bɛ tïŋ. Ayen kë bä ɛn, aya lueel nadë ke, ë ba we bɛ̈n yök malec, we märkiɛ, ɛn cï wuɔ̈i, ku ya lueel jaka päl awänydiɛ̈n, yen ka bän nɔŋ week ku ba lueel yen, awäny wään ca looi, jakë puɔ̈l ku wo cï aa kɔc ke ruääi. Yen ka bä ɛn. Kɔc cath ëtënë, kënë ɣɛn, kek aa kuat, wut Duk akën bɛ̈n, ku Nyarweŋ akën bɛ̈n. Kɔc tɔ̈ tënë aa kɔc kuan Deŋ ku Janäär, kek aa tɔ̈ tënë kënë ɣɛn. Ë paan Deŋ Malual ka tɔ̈ tënë. Ku Janäär da, yen acath kënë wook. So, wook akuɔ̈c na buk rinkuɔ, ku rinkuɔ abuk ke lueel, ku ka buk ke looi ke dhaman thiin koor, ku buk ke lɔ jamic. Na cï thök, cuk rinkuɔ cuk ke lueel baden, ke wo nɔŋ raan dït wut atɔ̈, yen man ë cɔl Cän, ku ke raan paan Deŋ ya. Ruan ë bï yen ruan paan Deŋ Malual, yen ke ciɛth en thïn. Raan cït man Duɔ̈t, adë, ë raan baai tënë, Duɔ̈t Gideon. Ku ruääi kënë wek yadë, ë mony nya baŋ tïŋ, lakin acie ruan, yen mony nya yen bï yen ëköölë. Ee ruän wëi yen kënë kɔc baai tënë, yen ka bï yen, yen duɔ̈t Dääu. So ke ka kɔc lë bä ke lueel kakë, wok kɔc cath wok paan tïŋ. So, yen acä tïŋ nhial, taban, bɛ̈n ye wek bɛ̈n en aa raan wun ŋɔ̈ɔ̈r. Ku man nɔŋ raan wun ŋɔ̈ɔ̈r, raan wun ŋɔ̈ɔ̈r, ee piɛth bï a nyic raan ëbɛ̈n. Cï man Amerika cï guɔ thiic nhial, lakin kënë ë tɔ̈ bï bɛ̈n, ë tɔ̈ bï bɛ̈n ku buk nyic, can kɛn ye raan kɛ̈n ɣɔn raan diɛɛr kueer rɛ̈ɛ̈r në bɛ̈n acïn raan bï thiëër. Ku athiëŋ ka wɔ first time can bï jɔ yök, wɔ kën kan yök. So, kënë ayen piɛth man ye, ënɔŋ kɔc bɛ̈n ciëën. Na cï rɔt ca jɔl në tuk guɔ tïŋ ke wɔ kɔc ke rɛ̈ɛ̈r ke nɔŋ kɔc bɛ̈n ciëën aca bï tïŋ. So, yen abï diɛɛr ke jɔt rɔt. So, ee yen man, këdäŋ. So, la ku wɔ jɔ wɔ. So, yen en ke jam duɔ̈n këdäŋ, ku ye kɔc ku pen. So, en ke man aya dɔ̈ɔ̈r, ye cï last one, ka cï le. So, yen man cï wɔ jɔ rɔt tueŋ. Tɔ̈ wɔ tënë ku wɔ ye, wɔ man, ku wɔ diɛɛr. Ku na bï la bɛ̈n, ku wɔ ye wut kɔc, ku wɔ ke bɛ cɔl juɔ̈r kɔc, ku wɔ ke wɔ cɔl kɔc ku kɔc. So, wɔ tɔ̈ ku wɔ ye yic ŋuan. Na kën kɔc ca bɛ̈n, ke nɔŋ lɔŋde Makuac en bï bɛ̈n, man ë bɛ̈ɛ̈r atɔ̈ tënë, ku jɔl a wɔ ku wɔ ye kɔc. Na le bɛ̈n lɔŋ ku wɔ ye kɔc, wɔ tɔ̈ ku wɔ ye. Wɔ nɔŋ acuɛɛi, ku wɔ nɔŋ abiaar, en ke ciɛk en wɔ cɔl kënë. Ata na ca wät jäl bɛ tɔ̈ en ke tɛ̈n tɔ̈ wɔ. So, man thiɔ̈k ke raan bï bɛ̈n ë tiŋ dït kuɔi. Bï wek bï muɔ̈ɔ̈th, ku jɔl a bɛ̈n wën cï wek bɛ̈n. So, man acol yen ë ka ba cɔl nyan ɣɔn Majak. Ka ciɛŋ Manyaŋ, cï nyan ë cï wai de tɔŋ. Tiɛɛŋ Nhialic pïïr. Wek ca bɛ muɔ̈th rin ke Nhialic. We mïth ke Duken, we ya ke welcome rin ke Nhialic, ku rin ke paan Koc. Yen acïn të yen raan mɛnhde luɔi thïn. Anɔŋ kë cɔl ruääi. Ruääi acie raan nɔm ye ɣɔɔc, aya lueel ë jam ɛn. Ee cieŋ ë ka ye ɣɔɔc, ku cieŋ cï Nhialic dök, cie man cïn meth bɛ̈i. Ayen wɔ piɔ̈ɔ̈th lɔ yum wɔdhia. Ye kööl ëbɛ̈n cïn mɛnhdiɛ̈ bɛ̈n, bï ɣɛn bï tïŋ, ayan piɔ̈u lɔ yum arëët. Ca tëëk ke dhölö, wa ca tëëk ke dhölö ke mɛnhkui, ku ye tiŋdu. So, yen wɔ piɔ̈ɔ̈th lɔ yum, wɔ märken ke mïth cïn mïth ke nïïm bï kuɛɛk ke tënë. So, we mïth ke Duken, we ya ke welcome. Agut mɛnhde cä döŋ we ca ke bɔ̈. Paan Koc alääu, ku anɔŋ yic nyïïr nyic cieŋ apiɛth, acieŋ aba yök. So, yen, acïn këdït buk lueel, but yïn mɛnhdiɛ̈, dhiɔmdu ka, kën ye cä lueel ë mïth thiikä. Ŋö nyandu, ë piath bï ya tɔŋ yöök bï thiëc mama ca cɔɔl wede. Acie nyandu thiaak, ca la cï yen 100. Ka cie yen, cieŋ ba biu, Cïman kaam ë raan kënë Nhialic ye dït lueel kaamda, cɔl lääu, yïn Nhialic. Kaamdu wën ë dhiɔmdu, yen ka thɔ̈n yïn mɛnhdiɛ̈. Diɔ̈ɔ̈r Koc tɔ̈ tënë, ë man Aliɛɛr ka guiir ku kɔ̈u. Ku cieŋ ë man Aliɛɛr, bï na däu paande la cieŋ yen ka ba däu, yen ka bï cɔ̈p piny mɛnhdiɛ̈, kënë ayïn la riɛu paandu, riɛu monydu cieŋ wëlë. Ku na la raan adäu yöt tëtï wal yök paanden, adäu paandu looi de apiɛth. Acïn këdë, o cieŋ paandu apiɛth, ë kërë köl töŋë, but dhiɔmdu wɔ kɔ̈u ku aköl. Alë ba lɛ̈k yïn mɛnhdiɛ̈, cɔl yïn 100 bɛ̈i, ke dhiɔmdu ka. Cï cath ke wɔ bɔ̈ në ɣän ke rou röt wɛ̈ɛ̈k awën ke tɔ̈ kenë wɔɔk. Kë bɛ̈n cï wok bɛ̈n tënë ca lueel wën ade kɔc na kɔc kuan Deŋ Malual ëbɛ̈n acïn raan të pɛɛi cï la bɛ̈n të pɛɛi, ye näär ëtök, yen ke la bɛ̈n të pɛɛi. Ku ke kɔc ka kɔc paan Deŋ ëdhie, Nyarweŋ akën bɛ̈n, ku ja Duk akën bɛ̈n. Ka të cuk luɔ̈i yen, acuk tek nɔm na kɔc ke diäk ka bï jam nɔm wok ë baŋdan. Ë näär, ku ja raan ë wut, raan ë yen, raan tök paan Deŋ acuk, cän ë abï jam ë nyin wut yic. Ku jam raan tök ke raan ë dhïn. Aa kɔc ke diäk ka bï jam baŋdan ku thöökku. Yen ke të cuk luɔ̈i yen aka. Cän wäi atɔ̈. Kööl cï wo bɛ̈n, kööl bï thiëëk jɔ bɛ la thïn, bï cabam në Duk ben bɛ̈n, abï wok jam wedhie. Wok bɛ yök kenë week, yen abï wok jɔ jam wedhie. Ku ye kööl ayuk lueel ka kɔɔr buk lim nɔŋ week, bï ya kɔc ke diäk ke jam kenë wok baŋdan, ku buk kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Yen ë tɔ̈ wok thïn aka kënë, mɛn ë raan bɛ̈n, ë cän ë kaamic, yen abï jam ë nyin wut yic, lakin ë raan paan Deŋ. Ajam, atɔ̈ rin ke raan paan Deŋ Malual baai. Thiëëc Nhialic pïïr. We cak mɔ̈ɔ̈th we dhiap. Dhiap ke Malual. Ke dhiap ke Nyarweŋ, ke dhiap Duk, ke dhiap paan Deŋ. Ɛn cï rɔt lueel wën, kɔm rɔt da lueel. Ca raan paan Deŋ ëdï. Ɛn cɔl Can, Can Kam, Can Ayik. Ɛn mony Nyarweŋ, ba ye Duk, Duk County. Ɛn mony Bikaar. Ɛn mony Ajuëny, ɛn mony Payaath, raan paan Can Ayik. Ku ja raan paan Deŋ ëdï, yen ka ba lueel, ku ba jɔl a wɛ̈tdït. Raan cɔl Deŋ Malual, ku Can Ayik, aa friends, aake rɛ̈ɛ̈r ëtök, ku dït ke tök, ku cieŋ ke tök. Ku thiak nyïïr ke Tuïc ëtök, ku nyïïr ke Bor. Cieŋ kënë acï rɔt biöl. Ku Can Ayik nyande, cɔl Nyagäc Can, go gäm wun Deŋ Malual cɔl Lek Rɔldït. Lek Rɔldït, yen ke dït, ë wun Malual, yen wun Ayuel. Ë cieŋë acuk jɔ mɔt tueŋ, ku ye paan Can Ayik, le buk bɛ bɛ̈n carry on, ye paan kam Can Ayik. Go kamic, wënde, wëndït ë cɔl Thɔn, ku thiɛɛk nyan Malual Deŋ, wala Ɣɔc Weŋ, gɔt thiëër, kɔn Malual Deŋ. Ku ŋoot ke piɛth cieŋ, go kamic again wënde, thiɛɛk nyan cɔl Acol Kon Deŋ, Deŋ Malual. Nyïïr acuk thiaak, aruɛi paan kamic, ruɛi paan Can Ayik, ruɛi ke Payaath, anɔŋ kɔc in the family. Nyan kënë kamic, yen Awɛŋ Can, cï dhiëth wën ë cɔl Mabil, Bil Dan Duɔ̈r, Bil Gideon, Bil Awɛɛk. Cï nyan Malual le thiaak, nyan kënë gɔi, cɔl Ayen Malual John, Malual Johnson. Kënë ë ɣa cɔɔi raan paan Deŋ. Na le ka lony paan Deŋ keek ba ëtënë back home, kɛn tɔ̈ won keek. Wɛ̈t ba lueel ëmënë, wɛ̈t wut, ku wɛ̈t ruääi, ku wɛ̈t paan Deŋ, ku dïtde abï gɔi bï jɔl athöl. Kë ba la thïn aa apologies. Köölë, dï cï kɔc Duk, dï cï tɔ̈u, dï cï Nyarweŋ, dï cï tɔ̈u. Ku ruɛ̈i ëbën, ë ka cï tɔ̈u. Apology ba lueel, apology raan cɔl Garaŋ Makuac, dï cï tɔ̈u ke wook, bäny Duk community. Suppose bï bɛ̈n, ku ka bï wo dööt, rin dï cï la thïn. Apology däŋ, raan cɔl Bol Cuɔl Jɔk, raandïtdu, raandït Palual. We mɔ̈ɔ̈th të cï tɔ̈u kenë week. Apology däŋ ë leec, leŋ ale Marɛc tɔ̈ Finland, dï cï tɔ̈u ke week ya. Ë we mɔ̈ɔ̈th alueel an tɔ̈u week, Patuai wan mäth, yen ke dït ë Marɛc. Raan däŋ cä apology looi, raan cɔl Col Aleer Macol, Col Nyɔk, tɔ̈ cɔl Canberra, yen ka lui kënë organize, dï cï bɛ̈n ke rɛɛc wën cak piny kan. Can ba lɔ jam dït, today anëŋ function dït loi rɔt, deputy chairman Tui community ye lɔ Biöör Athuɔl Cök, acï bɛ̈n from overseas, acï luɔi very big function today, welcoming. Kënë acïn wo cɔl, ke wo cï röt tëë. Kɔc wën ke bäny ke baai acï lɔ tëtï. Raan cɔl Deŋ Lek, yen ke bäny Nyarweŋ, dï cï tɔ̈u, acï lɔ tëtï ya. Kënë acï yen wook, buk bɛ looi, wën kɔc Johnson, ku jam Lual Aleer, ku jam Ruɛi, wo kɔc lik yak tïŋ, wok acï yen kënë. Na le bɛ̈n lɔŋ today function, ku lɔn cï leŋ Marɛc bɛ̈n Finland. We try buku jam mama. Ke le kën dhuk. Go mama le, "Cï rɔt bï looi. Cï rɔt bï looi ka kënë ke kuc diɔ̈ɔ̈r paandi." Ale bï lek abï jal. So, köölë, mama, wo la piɔ̈ɔ̈th yum yen arëët. Ku can na jiɛɛm ku yen ëtök, ke we kën nyuc ë nyuc ë, ke dïŋ, ke dɛ cït ke nɛŋ däŋ cï gɔl. Piɔ̈nduɔ̈n ë mɔ̈ɔ̈th thïn. Na le bɛ̈n raan cït Adau, ke ruɔ̈n, ë ruɔ̈n cï dït. Din cï dït, yen ke din ë lɔ diëër ë ruɔ̈n. Ku acie first time, can buku jɔ thiëëk Bor. Raan wën cɔl Deŋ Malual yen ë paanë. Tiŋde cɔl yen Kural. Ë nyan Bor. Ku ka ye bäny, bänydït Nyarweŋ, bänydït paan Bor ëbɛ̈n. Raan cɔl Cieŋ Kuany Jɔŋ Ayɔm, yen ke bänydït lɔ Deŋ Malual cök. Tiŋde aye cɔl Yɔm, Yɔm Anya. Pathuyith Bor. Ku aye bäny ke Nyarweŋ, so acï wo nyuɔ̈th paan Bor, ku aye wo nyuɔ̈th pïïr Bor. Wään dï wo yen Adau, abo lɔ nyïïn akɛcken. Min bï lɔ nyïïn akɛcken, ku kɔcken, wacken, ke wo ye kɔc tɔ̈ baai tënë Victoria, only Victoria. Yen atɔ̈ Adau thïn, wo cï bï jam nyïïr ke Bor tɔ̈ another state. Ka Adau, raan cɔl Deŋ Lek, yen bäny Nyarweŋ, acï thiëëk Bor. Raan cɔl Gäräŋ Makuany Akuny, yen bäny Duk, acï thiëëk Bor. Raan cɔl Wën Mabil Deŋ Thɔn, ë thiëëk Bor. Raan cɔl Duɔl Gideon, ë kï, apia nyan bäny bɛ̈i wään, nyan Majöŋ Many Aluɔŋ, mu nyan Bor. Raan cɔl Can Kam, cï man diɛn, ɛn mu nyan Pathuyith. So, raan cɔl Bol Cuɔl Naidït, ë mu nyan Bor. Ë Melbourne kï jam ɛn. Ruɔ̈n ë tïŋ Adau ë cieŋ piëëth tɔ̈u nyïïr akɛcken paan Victoria. Aŋiɛc wedhie, we diɔ̈ɔ̈r dït Victoria. So, awo la piɔ̈ɔ̈th yum aya. Acan, we bäk lɛ̈k wɛ̈t tök. Malual ë meth ë thöŋ ka Adau. Ku mɛn cïn bɛ̈n ë lɔŋ week, luɔi ke të ye wek kë luɔi, kë nhial luɔi thïn. Yïn mama, yïn cï nɔm guöt piny. Malual aya lueel, Malual. Löm ke mɛnhdu. Luɔi të yïn kë nhial luɔi thïn. Ku luɔi të yïn kë ye mɛnhdu ɣɔn nhiar, ye luɔi yen. Ku acïn tiŋ nɛŋ mɛnh ye nhiaar mïthii. Yen anuan, nuan, anuan. Ca raan nɛŋ run ë nuan. Ba nuande acï kan piny paandu, paan Nyɔŋ Aluɛl. Ku nuan ë paanë acï tääu ë yeth. Bï a cath ke. Raan cɔl Nyɔŋ Aluɛl Deŋ Alic. Raan abï ŋic ku in Victoria. Yeah. Raan cieŋ. Na ca ruan cït kënë, ku ca yök, ke wo ye piɔ̈ɔ̈th ayum. Wek Bor wedhie, wo la piɔ̈ɔ̈th yum. Mabiöör Garaŋ Anyar, raandan cen, man mïth ke kï kënë. Yen atände ëbën Bor, ë dhiɔmde nyin kënë ëbën Pathuyith. Yen en bï kɔc tɛ̈n, cïn dït ban ɣet thïn, wek cakë bɛ muɔ̈th dhiap wedhie. Wën ë kɔc ke ruai malɛn kï ka, atɔ̈ we yic malɛn kën kamic, ku ja raan ëbën ku dhiapkï. Wek dhiap ku Duken, yak dhiap ku Nyarweŋ, yak dhiap paan Deŋ Malɔu. Ëmë kɔc tɛ̈n, rin ë Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Piny jɔl liɛr arëët, tääu wek. Raan bä miɔɔc ëmën ë purtha, ë Naar ënë bï jam. Yïn Naar bï bɛ̈n. Wek cä ke muɔ̈th. An cɔl rin cɔl Mɛn Lual. But before bï ɛn lɔ tɛ̈n, an kaar wan wek, wek kuany. So, wan nɔŋ Aluɛl, ba nyan ke cɔl rin Aluɛl. So, Aluɛl Deŋ Alic. So, Wek, so, kɔɔrda ë nyan ë kuany. So, wak kaar wan ë yï Nyɔŋ Aluɛl. So, nyandu ë nyan ke aba ya tïŋ. So, why neighbors wan ë yï Malual. So, kärde wan ë Malual, why Atɛ̈t, mama nyan Atɛ̈t. So, kɔ̈k ka nyuɔɔth, ë nyan wut Piɛl Malual Awur, ku jɔl a gɔn Piɛl Malual Awur. So, ŋɛk kënë nyan kënë. So, an kaar wan, think about past, why family man. So, aba ya tïŋ, wek cä ke bɛ̈n. Yen wo lɔ piɛth, raan ba yen purtha mɛnë, en ke raan dït ye paan. En ka le Malual ë cök. Cɔl Ayuel Aleer Marɛc. Yen ka ba yen purtha bï we muɔ̈th acïn ë dït bï lueel. Ku na jël ë kën jam, ka tïŋ, ke yen ë këde abï bɛ̈n piny. But yen bï we muɔ̈th, ku bï wɛ̈t thiin de bï lɛ̈k wek. So Ayuel Mak, yïn bï bɛ̈n. Ayuel ka cieŋ Manyaŋ, cï la lɔ cï wai de dɔm. Makundït ë wun Makun tuŋ Gäräŋ aguɛi duɔɔr awun ŋoköl. Ku Madït, ma bï bä liɛɛr akol ë yuiir. Mabiöör aa ye lɛn ë lual, Majɔŋdït athiäŋ tuŋ ë lɛn. Ke lɔn bol mɔ ma bär jök aa ciɛɛr. Thiäŋ thiäŋ diŋ. Majɔŋdït athiäŋ tuŋ ë lɛn. Ke lɔn bol mɔ ma bär ye liɛɛr ë jök. Tuŋ thiäŋ thiäŋ diŋ madu. Anɔ köl cök ë dɛ̈ɛ̈u wɛɛi, adëndiɛ̈n cä yɔ̈ɔ̈k anyi duɔɔr wijiɛc. Maŋaar ayan wël yɔ̈ɔ̈k, an cï wunda thɔɔc ku gäŋ atuŋ në yic, ba ya tiit ë bɔ̈ thïn ku thaar abï wɛl. Maŋaar ayan wël yɔ̈ɔ̈k, an cï wunda thɔɔc ku gäŋ atuŋ në yic, ba ya tiit ë bɔ̈ thïn ku thaar abï wɛl. Ku ɛn man jɔl Majök, yen ka yan kɔc ke baai run thok. An cïn guɔ wac, ca rac Majök. Thank you so much. Wek ca ke bɛ muɔ̈th again. Kë tueŋ alɛɛc en, duku Nhialic cɔl bɔ̈ bɛ bɛ̈n man nïïm ëkööl ëtënë. Rin ke wën aca ke lueel an cɔl Ayuel Aleer Deŋ. Ku week ëtënë ëbën, Wek jɔ a co-chair arëët. Yen ë të diët ɛn thïn, an dït kuɔɔc baai, ka cie tën, acie ɣɔ̈ɔ̈ŋ. Anɔŋ wun nhiɛɛr cɔl Akɔny Koc, yen ke wun kan ë lɔ thïn, ɛn ba lɔ röth ca thïn tɛɛn. That was 1988. Kan thïn. So, Malual yen ka kër lëbë la. Amen. So, ë luɔk dië number 2. Akuur yen ka dït. Ku lɔ mɛn nyin bɛ̈n jäl, ku ja bɛ̈n, ku bɔ̈ Kuɔl, ku jɔ Malual bɛ̈n. So, Malual, ɛn ke ɣɔn wäär bï wok tënë, auntie ka ke thiaak ke luui welcome tënë. Kɛn tïŋ, agut cï uncle Nyɔŋ Aluɛɛl by then. I think a ke kɔc ke cɔk wo ca nyuc properly can bu Australia, bu nyic ye pan piɛth ë pan rac, including my cousin tënë, cɔl Col. So, a wok, acïn kë thöŋ cɔl ba dhuk pan ë duɔ̈n. Cɔl ba dhuk pan ë duɔ̈n pandun, aye yïn kë piɛth aye looi thïn, ku lë bë yïn ka juëc alë ba ke piööc thïn yadë. So, aman Malual is one of the luckiest guy, cï dhuk pan ë den. Lakin ɛn, yadë, an kën ë tëmec, an cï dhuk Jiëŋ yic. An mony nyan Tuɛi. Na lɔ Tuic, ke Tuic ja bɛ la tei, mony nyan Ajuɔŋ. Ajuɔŋ lɔŋ Kuac. So, yen ke ŋadë kënë. So, ë math, yen ke bɔ bɛ̈n muɔ̈th, ku bï piath adë can buku röt bɛ, anɔŋ some new faces as well, tënë. Lakin all of you guys, wen nyiɛɛi kek ëbën. Kɛn tïŋ. Na ye raan ja kuc ka kɔc lii diäk, alë yïn na kɔc lii diäk, lakin wek kɔc juëc anyiɛɛi kek. Agut cï röör kuɔn ya, ku kɛn ke röör kuɔn ca lueel ka nyic ku keek, can wo cï bɛ ram mïth wo ya yuël, wo cï a 40 and above. Kɛn tïŋ amanë, anɔŋ diäk, anɔŋ kɔc kuɔ tɔ̈ tënë, ku anɔŋ aunties, wek ëbën wek aunties kuɔ ëbën. So, wek cak lec arëët, shukran, ku Adau atɔ̈ in a good hand. Malual naŋ a lot of brothers. Raan tï, duɔ̈t kek na ye thiik, kek aa cath tök man, ku acï bɛ̈n juɔ̈r koc, kɛn tïŋ. Ku ja yen duɔ̈t, wun, raan cɔl Gideon Dan duɔ̈t, ee nɛ̈r raan ë Marɛɛc. Kɛn tïŋ. Ku jɔ bɛ bɛ̈n adë man, ë nyan kënë Alem Arɛɛc. Yen tiŋ dït, acie yen tiŋ dït, lakin ë tiŋ däŋ Gideon Dau, ë cɔl Agɔt Leŋ Deŋ Akɔl. Ë nyan kënë baba. So, aruanda acï rɔt riir arëët, cï ruan wën cï rɔt bɛ la riir ka Malual kënë pan ë den. So, akënë wek cak lec arëët, thɔn ëdë, ë my cousin. An bï bɛ kaar arëët kënë Dɛɛr ya. Nyan ke cɔl Akur acï dhuk pan ë den, kɛn ŋen. Wek cak lec, ku ɛn an cï bï jam rëët, shukran. Yeah, thank you. Ayen, wo la piɛth. Ɛn cï ɛn jam. Kan cï yïn ɛn tïŋ ka ja. Wala na du jɔl. Kërac ɛn cï panan. Yen ɛn cï text message yöt ɛn kɔc du ago yïn nyar wei tabak. Kan cï piŋ ke wël cï thiäŋ. Akë wën ye lueel abuk jɔ a looi mɛn. Bï a raan tök lɔŋ. Yen abï jɔl alɔŋ, bï jɔl lɔŋ. Ayen ë bä bɔ̈ yïn MC. Okay. Ee yen, yïn cän kam, yïn cï nyiɛc jam arëët. Ya, yen ke ya tëde jam kënë. Kë tueŋ kaar bä lueel ke wek kaman. Rin aca ke lueel nhiëk ku aba dhiɛc ke bɛ̈t ke bɛ kuc piny. Acän kööl cït nyin miɛt yïn mony nyandu yïn ë woi. Cak aba cɔl a lëk lueel abɛ̈r bï jam cïn ë wël thiäŋ alän ber bɛ la bɛ̈n ku bar ba jam cän nhiaar bä woi ku kaar bä woi yadë. Ya bï jam de bï woi. Anɔŋ din piɛth ya piŋ nyar wun ë lɔl aka ban nyar wun yïn ë ke diɛt ba puk tënë. Acän ë dhiam tï nyan dɛ̈ɛ̈k nɔm. Aywa. Din ë ku jiël a din jam ëlä. Aluel dhiɔm diɛt tök awɛ̈t diäär baai ku nyan mäth diɛt wɛ̈t nyïïr leŋ yic. Yen ka cïn pan nään akuɔ̈c ye ba jäl ker ka ye ba looi. Cän yen ka kaar ben a welcome yen din yïn kaman. Ë diën abë diën diën. Acan ëköölë, ëkööl jiël kɔn Gäräŋ jiël en kamera cuc awai wɔk ëköölë. Acan dhiɔm tɔ̈ tënë manë. Aya lɔ la ku nyuc ke manë kënë tiŋduɔ̈n ca thiaak. Ë ka baai keek ye ŋa yen ye tik ku ye ŋa yen ye dhiɔp. Adek alëu rɔt, kënë ka yan ë din nhiaar, anhiaar arëët ɣɔn yen nyar wek ë ker dhaman wä tɔ̈ wɔk kemei, ë din piɛth arëët. So yïn man Adäär Nyɔk man Aliɛɛr, ë din yen ke dindu ëköölë. Ayï dït aye lueel ë dhiɔm diäär tɔ̈ ke wɛ̈t diäär nyan mäthdiɛ̈ ka wɛ̈t nyïïr leŋ. So, ë din, yen ke din, cïn wɔ ka tɔŋ anai, cïn wɔ kën bɛ̈i ëköölë. Në wël yic tënë. Ee yen wek kaman acak bɛ lic. Ku cï mony nyandiɛ̈n Adäär cï bɛ̈n. Ka cïn kë ba lueel. Ba lueel wek ca ke leec raan cï bɛ̈n, ku raan kën bɛ̈n. Wek ca ke ŋuɔ̈ɔ̈th rin ke Yär Abëëi. Nyandiɛ̈n, ë nyan ë ca rët wek kɔc kɔ̈k. Paan cïn en dhiëth thïn, acän të dhiëth ëmɛ thïn, acie ya kɔc ku bɛ̈th. Adäär Nyɔk akäc yes alëu bï kɔc kenë diäär kuɔn kɔ̈k. Lakin piɔ̈n jël tɔ̈ bɛ̈n yen. Ee piɔ̈n bï kuëë nɔm tënë kɔ̈k. Acän paan Athɔ̈ɔ̈c, cïn atɔŋ anai dhiëth thïn. Aka yen ke nya dhiëth cï la laŋ laŋ cï kɔn buɔl. Nyan Athɔ̈ɔ̈c ë ke ye dhiëth ke në makeup. Kënë yen ke kënë acä tïŋ. Na wek paan wai diɛ̈, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Wek mïth ke nyan wun, nyan wun piɛth. Wai diɛ̈ nyiɛɛi, ayuɛl yen ka nyiɛɛi. Ku mɛn thiin ëmën, alë ba kuc. Yen kë ba lɛ̈k wek, ke wek kaman. Wek cï këpiɛth acä looi. Na luɛɛr wek cie man ka juëc arëët, bɛ̈r bɛ jɔt kuɔc, ku la ratur, ku la dhuk. Ke la, wek kɔɔr rɔt tënë agut kɔc kën bɛ̈n nɔm dhiɔmduɔ̈n wedhie. Ala gut mony, my friend, aluɛl thoi bɛ ke mäthdiɛ̈. Ka na thiɛɛk kï wëndiɛ̈ miäk, aba tïŋ ke rɛ̈ɛ̈r kenë ɣɛn rɔt thiaak nyandiɛ̈. Ee kënë anyic yïn cän kɔn, man adï ke ɣɛn, an ë dhiɔmdu. Ëköölë wek kɔckuɔ, an cï piɔ̈u miɛt arëët, acïn kë lëu ba lueel. Acän mɛnh waidiɛ̈, yï thiɛɛt ë wai waidiɛ̈, acä looi wek mïth ka leer. Yïn Malual aca looi apiɛth, kë cɔl ba muɔl ɛn bï thiaak ë këpiɛth arëët. Nyan Nyɔk Aluɛl Deŋ Alic thiaak ëköölë, ee muɔl ɛn duk. Na kɔɔr ba lɛc nɔm ka lëu ba cɔl muɔl ɛn duk. Na kɔɔr wai wai bï lɛc nɔm ka bï lueel mɛnh wën kääi, or mɛnh wän. Ku jiël aa nyïïr juëc bï rëër kenë yen ënë ca kek lueel, nyan woŋ ë thiëk të wën kenë wook. Mony nyan ënɔ̈ diëk ke kenë mony Akec Majök Mac, cï wɔ tïŋ wäär, ku we cï wɔ bɛ tïŋ ëköölë. Ruɔ̈n aya lueel ye ruɔ̈n la yum arëët. Paan cïn we bɛ̈n thïn, paan Nyɔk Aluɛl Deŋ Alic, ee paan piɛth arëët. Na cɔk ku juëër tënë, ke tɛ̈dä lëu raan de bï lueel kë yen alueel, ee kë yïn këdu ca piɛth yïn ŋɛɛr, but acie piɛth në këdä. Ee yï dïït yen ka cuk lɛ̈k week, wek cï we nyin luäŋ arëët. Jäl ɣɔn jiël babaduɔ̈n mïth ke nyan agut bï ku kɔɔr mamaduɔ̈n Atër Ajök bï la bï thiaak ku leer dhuk tëtï, yen ka cïn we bɛ la bɛ̈n ëkööl cïn Malual cïn aluny dhöl ku kuɛny cök ë baba de yic. Cän anɔŋ kë piɛth cä yï nɔŋ wai wai. So kënë, acan piɔ̈u la yum arëët ëköölë. Ee cu yïku them wään luel, ku raan cï wut pïl kɔ̈u paanda ke wai diäär ke bä kɛɛu. Akucku na lɛ bɛ̈n miäk ke buk lueel wudë. Lakin kɔ̈ɔ̈c ɛn wek kɔ̈ɔ̈c ëköölë, ku ŋɛk nyuc kenë mɛnh man. Ku nyuɔ̈c ë wën ë wën ë babadu. Ku nyuɔ̈c ë wën ë kuat ëbɛ̈n. Akën ke buk lɛ̈k yïn, yïn Malual dït, akën ku bɛ lɛ̈k yïn mɛnh waidiɛ̈, ku të cu lɛ̈k yïn nyan adek acïn wut pïl kɔ̈u. Mɛnhdu aya luel ayuk dɔm cin man ë baai. Ku yïn cï wɔ bï jam thok, yïn cän kamic, ku wɔ muk mɛnh nyanda cin. Kënë acan wɔ leec arëët ku aca nhiaar yadë. Aca lëu ba luel ka cä wuc, aca tiŋ, but kööldë ku bɛ̈n wën nhïm wël Makuac ka cï ben looi aya. Ke wut acï bï kɔn pïl kɔ̈u, ke raan abï bɛ̈n ku kur bä thok, acan dhiɔm cït dhiɔm wär diäär bul yic. Ayen ɣönde aye tɔɔŋ kɔ̈u, ku luel amama ye luel alä. Ku gam nyandu acie mäl wɔ, wɔ diäär, wɔ nhial, wɔ mony nyandu, wɔ ye lɔ abï raan de ya thii ye mony nyan ŋak tï. Acie mäl yen yuku kɔɔr. So kënë abï tɔ̈ ya. We ye mïth ke kuat. Ku we cï bɛ̈n kuat yic. Paan Deŋ Alic ëbɛ̈n, aye luel atɔ̈ tënë. Acïn raan liu. Kɔc cï liu, anɔŋ kë cï ke gɔ̈u, but baai ke kënë tënë, wec ë paande kë cä lɔi. Yen abɛ̈ɛ̈rkï bɛ bɛ̈n ëkööl de Makuac, ka Makuac baŋ de ke we bɛ̈ɛ̈rkï kuan cït kuan ë Deŋ Alic, bɛ̈ɛ̈rkï bɛ kɔɔr ka paan Aluɛɛl Ayol ëbɛ̈n, ke bɛ̈ɛ̈rkï bɛ nyin bɛ tääu aya ku läŋkï nyan cït Adäŋ Nyɔk. Abï gäm week, en a tom bɛ̈n ke mony de la yiëŋ ka pën, ku lakin abï kë cït Malual nyan wut, ke ka gäm ku nyanda. Wek mɛ̈r ke nyïïr wadhie tënë, aman ë kënë apiɛth en. Yɛn ka yïn Atɔŋ Anai. Oh. Yɛn ka yïn Atɔŋ Anai. Aba luel mabruk mɛnhkë. Wɔ cï mony Adääu, acuk gääk thok në ye kööl ke wɔ ye dhiëëu ke. Ku ke yïn ke wɔ cä nyic mony Adääu ke, në cï tom bɛ̈n wäär mony Adääu, ku luel ka cïn të luɔi en abï jam kënë ɛn. Adë ka cï wɔ nyic abuk abɛ̈ny rölic. Lakin aca them wën, ku luel ɛn, an cï jam wën yï ca wun pïïr kɔ̈u, ka kɛn pïïr kɔ̈u. Ke märku ke, wɔ ka mär ka Adääu ëkööl, këdu abï kamera bï woi, ëkööl, ëkööldu. Anhiaar ba mïth nyan wut ba yöŋ ke wɛi, nyin ku bï mɛl en dem bï ŋic. So, na tɔ pan Adäŋ Nyɔk nhiaar lɔ man ba luny dhöl. Ku luel an man Adääu, lakin an bï jäl abɛ̈n, aba luel Adääu yïn mɛn nyankäi. Lë ba cɔl aya ke mɛn waidiɛ̈. Luel amɔl en du röör thök kënë atɔ̈. So yïn Adäŋ Nyɔk yïn ca lec arëët mɛnhdiɛ̈, le yïn ke ka kuan ke piɔ̈u. Yïn cï meth aca lööm, mɛnh tiɛŋ Adhɛŋ, mɛnh nyan Ajök Bil. Aca lööm, aca lɔc ke ye mɛnh piɛth arëët, ku ke mɛnh kuandït lɔ wai. So Nhialic ka kën yïn, we ca ke leec we diäär ke Kuɔi. Mɛ̈th ka Atɔŋ Anai cï bɛ̈n ye kööl, we ca kek leec wedhie, rin ke Bɛ̈nydït we ca ke bï kuɛɛr yen, ku Nhialic ka kën we. Raan ëbɛ̈n man en na, taban, pan ë den ya Adääu, Aŋakuei. So Aŋakuei ka wä man ëbɛ̈n athïn, ka wä bɛ̈n. Ɛn ë cɔl Aluɛn, Aluɛn Abïn Mal, ë Koc, Makuac, Pala Thöl. Ku ɛn, ɛn ë thiak Aŋakuei, Aŋakuei agäk, ë nɔm thiëër ku rou. Ë wun tuŋ ke kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Yï ke yen kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r jäl ke ɣɔn, ku luel Aŋakuei, ë duɔ̈t tuŋ kën kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Yöŋ ë raan dït, ku kën ka cïn Aŋakuei, kën ka cïn en. Kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r en ka cïn en Aŋakuei, kën ŋɔ̈ɔ̈r. Can ake cï tik jɔt ë kööl, dhadu. So, en ke kë cï bɛ looi. Ee yen acï bï bän ë la thïn. Ka cä ke tïŋ ke thiak ke cï bɛ̈n ɣɔn ëtɛ̈në, ake ka ë bɛ̈ny. Ku diäär ke baai cï piny acï bɛ̈n ke, acie ke ye diäär ke baai cï ke bɛ̈ny. But wɔ tɔ̈ ënë, ke wɔ ye diäär ka ŋa? Can ŋɛk ë paanda na mac. Acie wɔ ya ŋa? So ye diäär ka ŋa? Ka tɔ̈ dhilic ke bɔ̈, ka cï kë bï bɛ̈n en ka cï ke bɔ̈, ke wut acie baar. Acie cïn kë piɛth ba lueel alä, ku në kë la lueel alä ke kë raan cɔk ala ke kë raan ŋa. Ala yen looi ka piɛth ka ba la lueel ke kë raan ŋa. So yen feel free, come on, ba ye kë duɔ̈n. Acïn të tɛ̈n na të ke lë ben a tääu, ben koon ë dɛ̈t ayï, ka cie ɣa, ka ca bï Majöŋ, ka cie ɣa thiëŋ Mayen. Awɛl ka cie tïŋ aŋa dɛ̈t. Tïŋ bɛ̈n ë kööl. So, Ajök Kuɔl atɔ̈ ënë, ë tïŋ aŋa päth aya. Malec Ajök, ë tïŋ aŋa päth. Ku na kën bɛ̈n ë nhial ku kɔ̈ɔ̈c ëtënë, ke ŋɛk anɔŋ bɛ̈nden bï yen, ku ŋɛk anɔŋ tëden ë ciɛth en piny. So, tɛ̈dë yen ka tɔ̈ ke waac, baŋ kuɔc tëtï, akën acï lëu bï yen ca kääc ëtënë, ku tɛ̈dë yen këdï cï kɔc ëtënë. So, ke yen acïn këdït ke kaman. An cï piɔ̈u miɛt ëbɛ̈n cïn wek bɛ̈n, ku acïn kë ba guɔ lueel ëman thiɔ̈kë. Kööl na kë ca jal piŋ nhial, en ke kööl bän ɛn jal jal. Ku man, an bï yök ke an daat. Yen an cïn kë ba lueel, an bï kɔc ëtɛ̈n, rin ke wun, ku wa, ku jɔk lɛ̈k. Athiɛɛn Nhialic pïïr, an cɔl Athiɛɛn, Athiɛɛn Mɛn Ayen, an nyan Abuɔdït Awan, atiŋ Aŋakuɛɛr, ba lɔŋ kɔc leek. Kääc ɛn ëtënë, an kääc ë tiɛɛŋ muɔc, ku yï mɔrɔɔt yë, but nyin cï yen wɔ ke nyin raan tök, so, wɔ cï löŋ bï dhök ë dhoŋ kɔ̈u, ke ba lueel thank you, bɛ̈n cïn wek bɛ̈n, ku cak wɔ bɛ̈n tïŋ, ku ë märkuɔn, ku yuku dhiɔukuɔn, ku yuku kamaan, so welcome baai paanduɔn, ku good thing, ku wec bɛ̈n, ke ya wäc. Ku raan loi awäc, ku cï awäc ŋic awäc, or cï nyuɔ̈th en awäc, aye bɛ̈n la pïïr apiɛth baai. Nyanda ŋic kɔ̈u bï baai la muk, mɛnh nyanda bï baai la muk, ku wek ke ya däŋ luɔi ke lɔŋ lɔŋduɔ̈n, wek cï ke gam piɔ̈u ëbɛ̈n, ku cï man cïn en wek gam, a big sign ë kënë, cieŋ ala piɛth, cieŋ apiɛth, ku awäny kënë abï wek ca la tueŋ. So na de kë kɔc bï a wäc abï ŋɛk ŋic, dhiɔu kë ca ke bï bɛ riɔ̈k piɔ̈ɔ̈th. An ë la wään ë dhöl cie yen, ku dhöl cie raan bïn mit piɔ̈ɔ̈th. Cɔk bɛ lɔ ë yen community, lɔŋ dït arëët ë lɔ ë dhölë, but acïn kɔc pïïr, ku apïïr kɔc. But tiŋ piɛth, ë bï dhɛŋ kë ye tak nɔm, ënë cï dhöl bï bɛ a kuany yic. So you guys welcome, ku acï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Ma be jɛn jɔ bɛ ɣɛn ye DJ ɣɛn ke ɣɛn ka ke ba nɔm jɔ be jɛ so. Ee yen, raan bï bɛ̈n manë, taban Nyɔŋ Aluɛɛl, yen ee wun nyan ku yen. Ku yen ee mony ku yen. So na de tɔ kuɔc, ë barɔm ba ka je, barɔm ka yen. So, kɔc aa tɔ̈ na jal ku ye man Amer ëbɛ̈n, man Nyuɔ̈th tɔ̈, ku jɔl a man Amer. So, man Amer yïn ka bï yïn tɔ̈ ëbɛ̈n. Kë loi rɔt ka. Ë man nyuɔɔn ka bɛ̈n an, ee cï ka cä duëër në kuan, ee cï rin cä duëër. Aiwa, okay. Okay, kënë acïn man kë dït lueel thïn. Ee, yen acïn kë dït lueel thïn, ë tamam, kɔc man nyuɔɔn. Wek ca ke leec wek kɔc cï bɛ̈n. Ɣɛn bï rin cä lueel, ɣɛn cɔl Abuur Jɔl Buk, ɣɛn nyaŋ Akuëi. Ku ɣɛn kë cï rɔt liääp ëbɛ̈n. Ku ɣɛn cï jäl thiak Koc, paan cïn a thiak thïn cï thiak Acuɛɛi. Raan cï thiak thïn raan cɔl Makuën Deŋ Makuëi. Ɣɛn kɔn ë Nyɔŋ Aluɛɛl. Nyɔŋ Aluɛɛl. Ɣɛn kɔn ë Nyɔŋ Athiäk. Ɣɛn kɔn ë baai tënë. Baai yen kek bän kɔc nyin de yic. Ku ë kaar cï rɔt liääp cï man wën yak juiir, atɔŋ ë nyankäi. Ku jäl bɛ a kɔn ë Nyɔŋ Aluɛɛl. Ka aa ka cï kedhie Aluɛɛl ke. Yen ke acïn këdït buk lueel. Kɔc ku cï awäc cï gam ku cï bɛ̈i, ka cïn të yen ke luɔi thïn. But ŋɛk ke këde lueel këden tɔ̈ ye piɔ̈u, acan bï yen ke yen këde thök. Fa ë thaŋ bï we cï gäk. An jam kan ë man ɛn, an jam kan ë kaak. Ku an man Nyaya, amar ke yic kedhie ke diäk. Fa acïn të bï rɔt luɔi yen, ku acïn këdït buk lueel, na cäk ca gäk, ku ca wäc ca ye gam, ke ka cu accept it. Acïn kë buk lueel thïn. Fa yen ka, ee ba kat bï nyuɔɔth yen ke ba bï lueel, ku acïn këdït ba bɛ lueel. Kɔc kedhie aa jam, ka cï ke lueel ke ka ka kuɔth ka ka. So dït kënë abïn a yïn, bɛ̈ny yïn bïn yï welcome. Wala bï. So dït kënë abïn a yïn, bɛ̈ny yïn bïn yï welcome. Wala bï. Ee yen, wek ca ke leec kaman, ɛn ka yïn käŋ mat ku ɛn ka leec. Ee kööl ɛn cï a mony Aruɔm ku ya mony Duken. Ee röör Duken ke bï liu alë, but ke dhɛɛu dhiɛc ke tɔ̈. Ɛn mit piɔ̈u arëët, can cï wɔ bï tïŋ. Can acïn kë thök yen bä dhiɔm bï tïŋ ë käŋ. Na ca wac ca looi, ke yïn kan yïn kuany ciëk acan dhiɔp ku tɔ̈ ke lec, ke yïn kɔn daai jam lec daai wai wei. So yen wɔ cï bɛ̈n ëmën ë lec jäl dhiɔp yïn ka cï raan bɛ yun nɔm. So yen ke ba leec, wek piɛth aya. Dhiɔp ëbɛ̈n kënë mɛ̈th kë cï mën, cïn wɔ mɛ̈th kë, cïn wɔ kë tïŋ, ku jɔl a Paneria, Adau. So wek piɛth arëët. Na cï ca bɛ̈n ke Duken ke li, cï luel ke dhiɔp ke le tïŋ thok tɛ̈dë. Thoŋden Jiëŋde, kën ke bɛ̈n cï thok thoŋden ke dhiɔp ke le tïŋ cɔl ke wen ni kuɛth. Yeah, acï them ku jɔl a rɛɛc na cï bɛ̈n thïn. Yen ke kë cï rɔt looi. So, duɔ̈kkë tïŋ ke li, ali adet, ke ka dït, adït arëët, kuatic. So, kënë ka ba lööm, ku lual na kɔ̈u kɔc. Na cï ca bɛ̈n ke li, ba lööm ke kuat ya. Ŋiɛc ke, Deŋ Malual ŋiɛc këde. Kɔc aa bɛ̈n ɣɔ̈ɔ̈ŋ, nɔŋ de kɔc bɛ ŋeer ya, kɔc aa cie bɛ̈n kedhie ɣɔ̈ɔ̈ŋ. So kënë aba consider, Malual ëbɛ̈n kɔc. Ku na kën kɔc bɛ̈n ëköölë, ke lɔn ke kë cït kë cï da ŋäde yï cän cï lueel kënë Malual në. Yen adïn cï bɛ̈n adït, ku we cuk leec ca man Adau ca support, ë kë piɛth arëët. Malual, aba deet yadë, tɛ̈dɛn ë raan de cït man mäth ë thou ba ya cïïr, na ye lël miɛt ya cïïr microphone, ke buk a looi microphone, bï cïïr, acan ë raan piɛth arëët. Mostly ɛn ke raan cï cieŋ kënë yen arëët Malual. Akën a dui kɔc wäär, käŋ aa wäc kɛn ke kɔn cil thar. So, but ë rɔt looi cuk lak wuɔ̈r piɛth. So, yen ë kë piɛth arëët cuk we tïŋ. Yen Malual, ë meth mën cuk we tïŋ. Ku na tɔ̈ dhiɔp ë cök, ë ke raan ke mɛnh. Ku na kën dhiɔp kën ë tääu ë cök, ke meth ë kuur. But na ke meth ë naŋ rɔt cï kënë man ë tiŋde, ke yen ë ya mɛnh piɛth cï dït. So, kë ba thɔn wek, mony Nyaka, aye bɔ̈ mäth. Na cï piɔ̈u riääk wäär. So yen, ë mɛnh piɛth arëët tëwën. Ku jɔl a ke cɔl Cirka Dahab, ku jɔl a Diamond, aa rɔt kɔɔr abï rɔt lɔ yök. So yen cï Malual cïn lɔ bɛ̈n wäär, cïn lɔ bɛ̈n panɛnde. So ke piɛth arëët. Yen cuk jäl bɛ̈n tääu rin, në buŋ Makuac de yen la ka gɔ̈ɔ̈r rin. So yen ë jäl gɔ̈ɔ̈r rin mun thɛi. So yen ke piɛth arëët, we cuk leec, wo panɛɛr, Adau, ë ke piɛth arëët, wo bï tïŋ. Dhiɔp acie tïŋ kööl tök. But yen ë rɔt cuɔɔr looi man, ku wo tïŋ adï. So ke piɛth arëët. Ɛn ë yen, ɛn ë wën nyan ë Kuɛi. Ɛn ke kar bï ɛn ë thïn, ɛn wën nyan Muɛɛr ë Mayɔm. Keny Mayɔm, ë wɛi mama dït, ku ɛn ke kar diɛ, ta ɛn ë köölë. So, col ke bɔl aŋö na. So, ɛn raan baai ɛn. So, yïn dhiɔp na lɔ mony ya de baai, taban na jɔl rɔt juiir arëët ke dhiɔp aye daai baai. But na cï dhiɔp rɔt päl piny ke nyic. So, ke kɔ̈k aa daai arëët, ku na yök yïn, taban aa goor yɔ̈ɔ̈c. Ye dhiɔp ku cie kɔ̈u wɛl, acie dac nyiic. Aca nhiëm yak tääu nïïm, acï dhiɔp dac nyiic, ala mat kënë nyïïr ku diäär, ku ŋa, so acie dac nyiic. So, but aca yïn wɛl ku ɣööc nyin. Ë ka jiël ŋic, ka jiël tïŋ, dhiɔm tïŋ, but ka jiël cin kë dual. So, yen, ë mɛnh piɛth arëët tëwën. Wo piɔ̈ɔ̈th miɛt. Na tääu kë röt ë cök, ku luɔikë study, wo piɔ̈ɔ̈th miɛt. So, wo cï yom mony nya. Ɛn ke cie ket, wo ca din töŋ Cirka Dahab ca tääu. Wo jal aŋic cï man cän, wo jal të maŋ. So, yen, ë kë piɛth, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Ku ɛn, Ɛn tɔ̈ ɣɔn Malual 24/7. So, ku bɛn a yök ya na nɔŋ ke kɔn Malual, ku bɛn a yök. So, kënë ke bä thɔ̈n wek, ku Malual yen ë mit piɔ̈u arëët, mama de tïŋ ë kööl. Yen dhaman ë rɔt jɔt, wec ku thom ë cï dai tïŋ thɛɛr, but kakë paan aŋic keek. Ku ya we bɛ la kɔɔr, pan, bï naar bɛ la kɔɔr, bï maar bï bɛ la kɔɔr, it's another time. So yen, we are grateful to bɛ̈n tonight. Wën a yök kë piɛth arëët tonight. And we are having a special dhiɔp, we dhiɔp piɛth arëët. Nyan wun aŋa ku yɛl wɛl dhia. No, yen an ë kër dït ma ba dïn tɔŋ aŋa ku yɛl ta, yom ba yɛl tɔŋ nyɔŋ rɔt ya. Këdë. So yen man ë nyan dɛ̈k nɔm, acï Malual acï döör nɔm. Ye nyan cï Malual ja döör nɔm, yen nyan dɛ̈k nɔm. So yen kë piɛth arëët, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët so much. Kënë kë kaar ba thɔ̈n wek. Naar agäk. So, naar man Aliɛɛr, anɔŋ cï nɛ̈ɛ̈r kerou. Kënë jam ë naar Adau, naar Nyɔŋ Aluɛɛl. So pan nɛ̈ɛ̈r man Aliɛɛr ka bï bɛ̈n. So pan nɛ̈ɛ̈r man Aliɛɛr yen aya Abuɔdït. Ku na bï la bɛ̈n ke Pathuyith yadë, ë pan nɛ̈ɛ̈rden wun. So ke kɔc ka bɛ̈n ke kuɛny ke cök. So wɔ nɔŋ man ë Deŋ, man ë Deŋ, Majiër. Majiër en ka bï bɛ̈n bï jam. So abuk ma go. Ku man abuk ma jam a ku bɛ̈n. Kënë amɔn abuk. Tiɛɛn Nhialic. Ɣɛn ë cɔl Abuk Pancol Aguto, ɣɛn nyan Palek. Kek aa rin, rin kääc ɛn ke tënë, ɣɛn kääc, kän ye man Deŋ Majiër Deŋ, Abuɔdït Pol. So, ɣɛn kääc kän ye nɛ̈ɛ̈r Atɔŋ Yär. Ɣɛn kääc wɔɔk tënë, Adan Atɔŋ Yär, Yär ë Yär Ajök. So, anɔŋ raan ŋic Makɔl Bɛ̈ɛ̈r, acan Makɔl Bɛ̈ɛ̈r ë lui movies yadë. Ka ye cɔl Makɔl Bɛ̈ɛ̈r Ajök, ku Yär Ajök. So, Yär ka nɔŋ Atɔŋ, ku Makɔl, ŋat Bɛ̈ɛ̈r ka nɔŋ, ku Bɛ̈ɛ̈r ka nɔŋ Makɔl. So, yen ke ruɛ̈n kɛ̈c wɔɔk kënë. Yen yadë sometime jam ë kɔc nuan, na ye raan kën kan kɔ̈ɔ̈c, të dï nɔŋ kɔc juëc cït man ë daai bɛ̈n nyin raan bɛ̈n a, awe yïn kuc kë luel. So, anɔŋ kë ya rɔɔk alë ke yen ka. An cï bɛ dac cieŋ wei kan kën bɛ dac kɔ̈ɔ̈c të cït tɛ̈n. So, wek kaman we ca ke leec. Acïn kë yï tik kɔɔr. Kë yï tik kɔɔr ë na cï mɛnhde nɔŋ raan cï bɛ̈ɛ̈i cï man cïn wek bɛ̈n, ku bɔ̈ mony nyande be bï tïŋ acï riëëu. Cä wäny cï looi cï nyic ku bï, ku lueel an, mama ba la dhuɔ̈k malec, acan na ye nyin löŋ wën ku bär yïn tɔŋ baap thok, ke ye mama de ye thiëc ku lueel ye ŋa kë kɔc cï baap thok, ku ye mony juöör ŋö? Yen ke të wäär yen kaman yen ke nyɛɛi thïn ënɔŋ nyïïr. So yïn nyan thiëc ye ŋa kë kääc ye mony juöör ŋö? Ku ye mɛnh nyan të nooi. Ku aɣet bï kaar bɛ la kɔɔr cök, but man thiɔ̈k cïn kaar ye bɛ kɔɔr cök, ke Nhialic ke kɔc tom jäl kony. abï këde jäl a dhɔ̈ŋ nyin alë, but acïn kar ber mïth ber ke kɔɔr cök. So, ee këpiɛth arëët, we cak leec wek kamaan, acïn kë yen a lueel, kë yen a lueel aya thiɛɛi. So, an cï piɔ̈u la yum arëët wek kamaan ka dän a tɔŋ kë cä looi cïn wek mama duɔ̈n bɛ̈n tïŋ. So, kuan cï piɔ̈u miɛt yadë cän ca kɔ̈ɔ̈c ëkööl ëtënë, kakë aake looi nïn wäär cï lɔ kuan ë liu. So, na cï Nhialic juëër ke kënë, ke cï Nhialic juëër ɛn ba looi. So, wek kamaan, we cak leec arëët dïïtë. Akɔɔr bä lɛ̈k kɔc thii bɔ̈ wecök, acän bï ŋɛk bï mama de bï ya tïŋ, acän mama tuŋduɔ̈n tɔ̈ tënë, ke ye mama duɔ̈n, ye man nya, ka ye man wä, yen ke ya mama duɔ̈n. Bä ya riɔ̈u, acän mïth cï nïïm märken, anɔŋ kë daak nɔŋ yïn. Acie moc acï lëu bï meth la tueŋ, but tik alëu bï mɛnhde alëu bï la tueŋ, acie moc liu. Ke yï lëu ba mɛnhdu piööc aɣet bï lɔ tueŋ. So, ke mɛnh cï bɛ̈n cï rɔt määr yïn, ku lueel ke mama diɛ̈ këtï, ku bï ye ciëëŋ yen mama de, ke ka ciëëŋ cï man ë mɛnhde. So, aya yök, atɔŋ yär abï moc nyande, abï ciëëŋ cï nyande. So, wek kamaan acïn kë ya wek ke lëu bän diɛɛr, but kë cä looi ee këpiɛth arëët dït, acän bï ŋɛk la bɛ̈n panɛ̈ɛ̈rden, ku bï raan bï dhiɔmde bï dhil tïŋ. So, yen ke kë kɔɔr bä ya lɛ̈k kɔc thii bɔ̈ wecök yadë, na cä wäc looi acie rɛɛc awäc, awäc ë rɔt looi kaam ë rem. Ba na cä wäc jäl looi, ka kɔɔr ba jäl a lueel awäny cuk looi, akɔɔr buk bɛ cä nyic kɔc dït. Ku lɔɔr ënɔŋ mamadu, ku lueel mama ya wäc. Ku ɣɛn an kɔɔr ba rëër wan yïn, acän bï liëu kueer, ben piɔ̈u, be piɔ̈u liëu bï yïn a lɛ̈k këpiɛth. Ba na ye thiaan yen, ka cïn këpiɛth piŋ. So, akɔɔr bä röt a cuɔ̈r märkuɔn ke we ye mïthkuɔ. Yen ke të ben cieŋ be lɔ tueŋ. So, ɣɛn an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, acïn këdït bä lueel, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Ee, yen athiɛɛn Nhialic pïïr. Kë yɛn kɔn ka yɛn cï kɔɔr ba, cak awën cɛ wo bɛ bɛ̈n buk yï video nyin tɛ̈n wo cï kɔɔr video. Because wok aa de riääk. Ku raan cï jäl wo yï ke mɛnh thiin koor. Ee wo kɔɔr wään buk kɔc col, buk ke kɔn dɔ̈ŋ, buk jal ake ŋic. Lakin na wään cï adɔŋ, cïn wo cɔl kënë mɛnhde, ke ke ya, ee ya kërac ë biäk, ku këpiɛth ë biäk. Ku na ye wo man Manyaŋ, ayeku lueel wärku nyïïr ke Bɔɔr, anɔŋ wo mit piɔ̈th röt nyïïr ke Bɔɔr acuk atuɔɔr nyïïn. Nhialic ke wek, inshallah, bï Nhialic bï ke piɛth baai. Ee ye rin ke acä ke lueel wën. Kë ye kac röt teet, en ke ya gɔl ruääi ëkën. Na cak raan bä ke wëër nyin, ku cï këpiɛth cï ŋic, abï wo diäär wa cïn thiëŋdan dït tënɔ. Röör ke wo bɛ̈n aguan nïïm. Akëny ë wo kɛny en ke ya thiëŋda. Ke yen we cä ke muɔ̈ɔ̈th wedhie, rin ë Bɛ̈nydït. Kamaan kuan cï bɛ̈n, cï man tɔ̈ yï man awut tënë, ee yic thiɛɛk dït agɔ̈k. Ku kënë mɛnhdu, kë ye guɛ̈ɛ̈r, köl ke piɔ̈ɔ̈th mɛnhdu en ke ba yï ŋic. Cä mɛnhdu cä kuɔc muk, ku acä ŋic muk, ee ke piɔ̈ɔ̈th cï mɛnhdu cï looi, en ke ba yï ŋic. Raan acie ŋic path, cï man wään tɔ̈ en atɔŋ, acïn raan ŋic yen. Lakin ëköölë, abï piny nɔm abï tïŋ satellite dan cï bɛ̈n ë kac guɛɛl. Cïn adë ke dek cï tuɔl paan Nyɔŋ Aluɛɛl. Lan kööl wään, cï wënde ala looi bei. Guɔ lel kueŋ wä ye kuaath, bï la looi tën. Ale buk looi tën, can wok de thok kɔ̈k wo cap. Ana cï kënë cï guɔ la looi bei, ka Nhialic ya wo yiëk kën. Ba jal bɛ̈n, an tɔ̈ kamkamic. Ruɛ̈i cï kuɛɛn ke man piny aru. Ade raan dɛ̈t cï ruääi kueer ëkööl wär abiaar adhiëc ŋɔɔk gual ë ke nyan käi kënë. Aca ruääi, ade ke yök thïn, en ke ye kueen. Ruan tueŋ, ee mïthkë ke mïthkï. Wa looi thiëŋ ayuel, ɛn ke ye man. Ɣɔn bï kek, wok aa lor kek aa tɔ̈ baai lɔŋda. Ku jël a Col Mayan, Col Mayan Akoba. Baba de, amääth ke Majöŋ Akuëi, ake dac guiëër ë raan cɔl Mayan. Wën thiin cɔl ayuel wään bï en baai ke ye meth. Ke ke cath aya kuënde. Ka ye tïŋ. Ɛn ala paanden, ke run cï baai nɔm ja taade. En akäc ɛn bɛ la paanden. Can baai cï dït ku ŋɛk ade këde looi. Lakin wään ŋoot piny ke ka ye röt neem, kööl cän en tak, ɛn ë löny dhöl ba la paanden. Ba ke yök baai, nyïïr akɛcken, Akuur, ku jël a nyan thiin ë cɔl Akuɔl. Yɛn aya, ë ruäi wo keek. Kë piɔ̈ɔ̈th tɔ̈u paan ë cɔl Duk acä yök. Rin yen Guɔɔr, tiŋ Yuaŋ Wuɔ̈i. Ke ë nyan kënë, ë nyan wɛc, nyan Agɔn, nyan Agɔn ëdï. En Guɔɔr, Guɔɔr Kuɔl tïŋ. Ka ye tïŋ. Ada cuk la man wɛcke, ë ku loor paan cɔl Adït, raan ëbɛ̈n ke cök tök. Ala piɔ̈u yum, bɛ̈n cï Malual cien bɛ̈n, cien adɔ̈k pan hɛ̈ɛ̈r en. Agɔn Piɛl, ke my friend. Ɣɔn cien tuɔl, acä yuɔ̈p. Ku jël el man abuk gɔl el, gɔl el bär buk kaman Malual buk ke bɛ̈n, buk ke bɛ̈n lɔ receive. Kaman Malual abï bɛ̈n. Go piɔ̈ndu, guɔ loor jɛ ca nɛn ade nyït juëc paan Bor. Guɔ thiëc ëlë, Agɔnda, ye nyan baai lɔ ŋö? Go lë ke nyan Bor. Guɔ lë raan dië ka ba ja deet yic ëkën. Ja Bor bï. Ku yup aja Kuɔl. Ku aja ja yuɔ̈p ku ja thiëc ke agɔr wo cɔɔl. Ku luel ye nyan Bor. Ye wok bï nyandan Bor. Buk la loor paan cɔl Nyarweŋ. Akïn aluel kënë. Aba kɔn piŋ apiɛth ë nyan ŋa. Wo cï bɛ̈n jai amääth. Na ɣɔn nhiäk ke jɔl tuɔl ke nyan Nyɔk. Ku acal ë ca. Ye raan acɔl miökdï. Wo cï jam bɛ̈n dɔl. Ka yen atɔ̈. Ë nyan mɛl en Majöŋ Akuëi. Ke wën kääc tënë man Deŋ Bëët, ke ke kɔ̈k wodhie. Yen ke cöök ë kat ë Pathuyith, mamade. Yen ke nyan ë Pathuyith. Ai tïŋ ke wook, ka ye ke cɔl juɔ̈ɔ̈r mac, baai cuk jak thok, kɔp acïn paan këc ku tɔc. Agut wën wën ë ŋa däŋ lueel tënë, dhiɔp akuc agut dɔu. Aluɛl juŋ cau. Ee ruɔ̈nda wo yen. Acie raan cï wo ruääi ɣöl yic tënë, ku ruääi apiɛth. Ke yen, wek aa cuk ke lor rin Bɛ̈nydït. Këpiɛth, baai tënë, yïn atɔŋda. Mɛnh cï bɛ̈n ke cïn aman, ku cï rɔt thäny yïn, ke këdu boom. Yïn ke ya man. Ee, na ye meth en jɔl jai, acan ade këpiɔth ë luel ë dhiɔp ke jɔk baai tën. Ku dhiɔp en ke baai guiir. Dhiɔp en ke baai guiir. Ka ya yök bɛ̈n cï Malual cie la pan ɣɛ̈r en, acïn kë bï nuëën. Na de thukul këc thök, tëde Adau, ka bï thääp en nïn tɔ̈ en ke man. Lan ke nyan Mugalam. Ku nyan Mugalam, en kɛn jam ɣöl ya bï athɛl bic. Ade tëde cï ya buk an kɔn athel, guɔ la tɔ̈ ka thöl piɔ̈u. Acan kïn mɛnhdu piɔ̈ɔ̈c, ke piɔ̈ɔ̈c. Acan ë galamdɛn, bï dɛ ku kuny baande, ku de ku kuny yïn. Ee nyanduɔ̈n path en ke gäm, ku luel, ee, abï la tïŋ. Lakin nyanduɔ̈n ŋic, aril piɔ̈u, ka cï galam acï looi, ku ka lui baai tënë, en ke nyan yen jam bï athɛl bï ye ɣöl yic. Ka yen we diäär kuɔi, wek acä ke lec apɛi. Kënë ke thiëëk ëbɛ̈n, ke bɛ̈ɛ̈i bap thok. Ku kë bɛ̈ɛ̈i woi kɔ̈u, ee thiëëk ëbɛ̈n. Kë jal ye bɛ̈n anyuɔɔth ke ŋic cɛk. En ke ja bɛ̈n anyuɔɔth. Ca na lak cɛk, wek tiŋdu apiɛth, ke kë wäär awäny wään, aye cool. Wo diäär wo ke piɔ̈u miɛt, kë le raan len mɛnhdu ŋic cieŋ. Ca në kënë wok atɔ̈ roor. Na këc mɛnhdu la bɛ̈n ke kawaja, ku cï bɛ̈n ke muɔnyjäŋ, ke raan ke piɔ̈u miɛt. Kë tueŋ ke cï ŋɛn akɔɔrku. Ba dääu, ke nyan dïït atɔŋ, bɛ̈n cï we bɛ̈n, we bɛ̈n, bɛ̈n apiɛth nhiäk, abï diäär Bor bï piɔ̈u miɛt. Ku miɛt kë piɔ̈ɔ̈th ë dhuëëŋ ke kë lɛn ë wɛ̈ɛ̈ni. Man Macäär. Ɛn cï kɔn la ɣɔn, nyïïr ke kuɔi ke ke diëc ë Karalic. Ɛn cï kɔn la paanden, ade diɛt, man ke ciët Bible wakɔ̈u täc ɛn. Ka këdï jal bɛɛri, ka bɛɛri, ka bɛɛri, ku jal nin, jal lui bï relax. Pa yen nhiäk, man cï we bɛ̈n apiɛth, acie din rɛɛc be bɛ̈n. Abï jal wat ke din cït Bible. En abï jal wat. Ke yen wën yen cän, ke wo guɔ mɛɛk yic. Ku yïn, abuk Majök ke la ŋic, yen ke dhiɔmdu, ku dhiɔp kɔ̈k atɔ̈ ciëën. Ee kë tɔ̈ ënë bɛ̈n ke dhiɔmdu. De rëër rɔt bei, yïn atinku. I think. Yɛn an cï jam arëët acïn të dït bän a thïn, we diäär. Ee lɛc rɔt bor lec wedhie. Bɛ̈n cï ke bɛ̈n, ku cɔl cï wo cɔɔl. Na ca cak jam apɛi, wo ke käk jam. Ku Nhialic ke week. Ɛn wään, Mother Day acä tïŋ ë rem thiin ke këpiɛth. Kööl wään, Kërmith, go adiën gïp, go ale ŋö kën? Go agäi. Na wään Mother Day, go lele dï la biic la Mother Day, abä guɔl ë dɛ̈t cɔl Mother Day. Aka yök paan Bor ku cä la yök agur tui. Jal nyuc ku jal ada wɛl wei cï kë math dak. Jal tiit ada wun ka jal bɛ̈n ka ku yïk yar ka cï nyin wɛl wei. De dɛ̈t ku kɔɔr. Ke yen ë këdï cäk nyuɔ̈th wo we rom thiin abaai ni, yen akɔɔrku. Ë këpiɛth. Cɔl Mother Day. Ba bɛ̈n. Ba bɛ̈n yök jɔmdu. Ku cɛk cïn kë bɛ yiëët en flower. Kë ye kawaja, ke muɔny jäŋ tɔ̈ ke ye këpiɔlic, lakin ka flower athiek ë tëde kawaja. Flower athiek ë tëde kawaja ke ya thiɛɛi. Yen we cä ke muɔ̈ɔ̈th rin ë Bɛ̈nydït, ku Nhialic ke week. Raan cä waar man Manyam alä, ke ciɛ wok acï yï tik. Wok la yï thel wo thïn, wok cath wok bar ke dhɛl. Man Tina, Tina Mayom. Sorry, sorry, man Tina. So yen ka bɛ̈n Mathieu ku na cï thuk, kë raan bï bɛ̈n, ee tiŋ ë wut Makuac ka bï bɛ̈n. So man Adur yen ka bï bɛ̈n after abun rɛɛn. Ka ku bu jäl yen bï aa yen ya kë jamda. Ee yen rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee kë cï wɔ ŋic röt ëkënë. Ye kanitha luelku rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na ye baai ke luelku në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. A raan bï jam, an cɔl Cecilia Nyankï Deŋ Akuɔc. An ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an ë Biöödït, an Anyaŋ, an ë nyan paan ë Deŋ Jurkuc, en ë të diäk kënë. Ku an cï thiaak Kɔŋɔ̈ɔ̈r, an cï thiaak Apiölic, an ë tiŋ Palɛɛr, an ë man Awun Mayɔm ë Deŋ Maketh. Palɛɛr, en ke të diäk kënë. Kë kääc an ëtënë, ee määth. An määth wën atɔŋ anaai. Yen we wut Juɔ̈r Koc, we cä ke muɔ̈ɔ̈th në tuŋkun ke thok kedhie. We wut Athɔ̈ɔ̈c, cï ma wën cän ruɔi aa cä ke yök, ku acä ke tïŋ wën, we cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn, an ber a dhiɔm de Juɔ̈r Koc. Nyandiɛ̈n Tina acï lɔ adumuɔ̈r wään aköl. Aman wek kamaan cï aya. We cä ke muɔ̈ɔ̈th aya. Ë dhiɔm, rin. Ë dhiɔm ë bäny kënë paan ya nyar nyin wäär piɛc bɛ̈n. Aman, wek kamaan cä. We paandït athöl nyin. We cä ke muɔ̈ɔ̈th ë tuŋkun thok kedhie. We wun Nyarweŋ, we cä ke muɔ̈ɔ̈th. Ku yak paan ë Deŋ Malual, yak paan ë Nyankäi, Ala Kiir Deŋ Maŋuak. Nyan Kiir Deŋ Maŋuak, Yɔŋ ɛn ka la puɔ̈c yekɔ̈u. Ku Yɔŋ ɛn ka dhiëth Deŋ Maŋuak, ala Kiir adhiëth. Ku Akuɔ̈c ɛn ka dhiëth Deŋ, ba bɛ dhiëth an nyan Kiir. Aman week, week paan nyan käi, Nhialic kenë week. Wɛ̈t ka ke wun cä lɛ̈k luel alɛ̈k ke luɔ̈udiɛ̈. Läŋ Deŋ Akuɔ̈c, an ka dït, ku lɔ alɛ̈k jɔl a ka thii tɔ̈. Yïn cän madam, ke yen mɛnh awac ya, Nhialic kenë week. Na tɔ̈ wën, ku ye miäk ë nïn ke, ke tɛ̈dë, we bï kɔc kɔ̈k aba ke lɛɛr ëtën. Atɔŋ acä pɛ̈l ke wei. Cän Atɔŋ ë mäthdiɛ̈. Baba Nyɔŋ Aluɛɛl, raan rɛ̈ɛ̈r kenë wɔk ë caŋ awën. Raan ë cɔl Atɔŋ Anai, kenë Nyɔŋ Aluɛɛl. Malual, mabruk, ke wël ba lɛ̈k yïn. Piɛth bï raan ë nyin aa kuɔɔk apiɛth, bï raan paan cït kënë bï yök. Yïn cï bɛ̈n paan piɛth. Atɔŋ acä bï wëu yïn ye köölë, ka ba bɛ wëu yïn ëkööldɛ. Ke tän ë Nyɔŋ Aluɛɛl. Kë ye cɔi dhiɔp, wɛ̈t wën lueel nyan thiin ë jam ëmɛnë. Dhiɔp acï kuɔ̈c lööm, aye lueel a ee riny, ku lueel a na yök këroor ke cï bɛ̈n ɣör, ku bɔ̈ dhiɔp, ke pän këroor, ku yum nɔm adhiɔp. Ee kë cï wɔ cä riɔ̈c ëmɛndɛn, wo märken ke nyïïr. Ana jäkë wo tïŋ ëmɛn wo yiic jäl lit lit ëlä, ee cï ke le ye lueel aba paan ë mɛnhdu lɔ riɔ̈ɔ̈k, ku acïn dhiɔp ë paan ë nyande riɔ̈ɔ̈k. Aye nhiaar mɛnhdu bï paande cieŋ cï man cieŋ yïn paandu. Cän yïn cï rëër paandu, nɔŋ kërɛɛc ë tɔ̈ thïn, ka ca guum ayïn cï dhiɔp. Mana aye nhiaar mɛnhdu ayadäŋ, aye nhiaar bï paanë bï cieŋ. Ë kënë ke ke tɔ̈ kenë wɔɔk. Mɛnhdu ku ciɛn ɛn kë ril dït arëët, cï monyde luɔ̈i en, ee luel mɛnhdï, ba ye cieŋ aya. Ŋe wɛ̈t yeku lɛ̈k mïthkuɔ, yeku lueel, ba ye cieŋ aya. Ke na ye mɛnhde ka piŋ yïn, ku cieŋ paande. Kë ba thɔ̈l yïn, Atɔŋ Anai ka. Ë tiɛŋ meth aca tïŋ, akɛ̈c ka dääu mɛndɛn yen ka löm lɔ. Wɛ̈t awën ë lueel, cäär aye tääu, we cï ke ŋic. Ëna cï raan ë nɔm jɔ wɛ̈l, ë ŋɛn yï jɔ ŋic. Lakin aca yï kɔ̈k wɛ̈l, ke ka yïn ë mat wën ë nyïïr. Tɔŋ ë raan ŋot ke koor arëët ë meth. Ku ka naŋ jɔ̈ɔ̈kë, ka ba ke yök, ku ka ca ke yök. Ka thuɔ̈udu, paandun, ë këdu. Ku yïn man Aliɛɛr, Malual kar ë mɛnhkäi. Malual aca piŋ wën, panɛ̈ɛ̈rden ë Bor, ku ka cï bɛ̈n panɛ̈ɛ̈rden, ku ka ke bɔ̈ ë paanë ë ke mïth, ku ka cïn raan dït tɔ̈u, yïn ka bï jɔl a man. Malual ca thɔ̈n nïn, ku mïth akäcken wään cath yen kedhie aca ke thɔ̈n nïn, ku ka ŋiɛc, yï ŋiɛc piɔ̈u yïn Atɔŋ. Aŋiɛc aba looi kënë mɛnhkäi, Nhialic kenë yïn. Yen amï thök, acïn këdït ba lueel. Ɛn an cie jam arëët, ala kut an jam määr. Wek kamaan aca lueel kë lɔn, ɛn an kën acuk kan käi wä raan ë Duk. Tuɔɔr liu. Pan Majöŋ. Aba jal bɛ lueel ke jal a number 2. Ba cuk käi wän, wän mɛn ë Duk. Yïn raan nu jam ëlë, ku lueel, bäkë, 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 daŋ alë ke alou, cï thöŋ muɔth alë, yïn ke kuɔ̈r. Lok acie kuɔ̈r abä, ee cɔl tak ënɔm ëtök. Ku na lueel bär, kala dhal abɛ̈n ke loŋdït bär thok. Ke an, alueel aya. Ku lɔn wek ca thiëc, yen yïn ke alueel, wɔ cï bɛ̈n wɔ rou ë corona. Man kööl kääc an tënë, ye we diäk në corona. Ye we diäk në corona. Aca lueel man we ba buur. We cï röt kuany corona, ku dääk bɛ bɛ̈n. De go cuɔ̈c yön Makuac ala cï la të piny. Can ban tɔ̈ thïn, ban jam. Eh? No, cie jal, eh? So go nɔm la dhuɔ̈k Makuac. Aca ka man ŋɛm yïn rut kɔ̈u. Yïn cï bɛ̈n Makuac. Ku ya kë cï ŋeer kɔ̈k ku cï lueel löŋ ë dhöl tök ayï cam. Lakin, du ber dhuɔ̈k thïn acän bä ɣöt bɛ ŋeem kɔ̈u. Piäät kɔ̈u ɣön alɔ bï diëk. Wun wäär ca ŋeem kɔ̈u, yen thoŋ bam piath arëët. Bam cï rɔt ber bɛ̈n. Aiwa. Ee kënë alëu tɔ̈ ya. Aluel nhial ɣɛn aya tök jam. Ku ɣɛn raan cie jam kë gäk. Të kääc an tënë, an tɔ̈ kɔc nïïm ke dhïc, an tɔ̈ Dɛ̈ɛ̈r nɔm, an tɔ̈ Kɔc nɔm, an tɔ̈ Atëë nɔm, an tɔ̈ Adumuɔ̈r nɔm, an tɔ̈ Madiŋ. Dhïc, ë Makuac kënë, ka kääc ɛn ënɔm. Kë ca lueel ë kër baai ëbɛ̈n, wek kɔc kuɔn kë, wek kamaan. Ë kër diäk jakë bɛ kɔɔr, kër rou wäär can we buuth kër corona. Yöŋ yakë pɛ̈n ë duŋ dïït. Na nɛn kë thiin të cï rɔt tääu thïn, ka luel ka thööc cï ciëën. Ku tiɛt ke kɔ̈kë, can ke bï bɛ̈n. Ku aca nyic adë we bï cuɔp bɛ bɛ̈n miäk, ku luel awɔ kɔɔr kamaan kuɔn wäär cï döŋ wei. Bakë bɛ kuɔ̈r, can bï bɛ̈n ëbɛ̈n ë Makuac. Tënë ruɛ̈i ke nɔm dhetem. Can ke aluɛl ke nɔm dhetem anɔŋ jalë ku baai dï. Ë diäk ku diäk ë dhetem. Ku jɔl a Makuac dï. Ye dï kakë, bakë bɛ kuɔ̈r wël ë ka bɛ̈n. Aluɛl acïkï ber bɛ bɛ̈n. Acïn kë maŋ, luɔi wën ba ya jal cɔl wei alë. No, acïn kë maŋ. Can ke alɔk acïn kë maŋ. Ë ca bɛ̈i, ë ca kë wäär, tueŋ wäär, ë ca col nɔm ë kënë. Ë cï wäär jal a luɔi jal a maŋ. Can yïn cï jal waar. Corona ë jäl. Cïn kë mat. Raan wun cï thɔn nɔm ku luel bäkë, dun bɛ la bɛ̈n. Jal bɛ̈n ɣïr koth tui. Ba rɔt bï ya bï cï lëu kaam, ba jäl du. Bɛ̈n Makuac, nyi ye thɛɛk ëdë. Ka ye nïn ke dä nïn ke rou. Ba rɔt bï ya geer ba jäl du. Bɛ̈n Makuac. Ciëër arabia. Ku bɛ̈n Makuac. Dït apan ë Dɛ̈ɛ̈r, wun dït apan Lukuru, acïn atɛ̈r ke cieŋ Bor cieŋ dai. Acïn raan ber wä wor Mariar, yor kɔn Makuac aman bï gɔk nyara. Wun dït apan ë Dɛ̈ɛ̈r, wun dït apan Lukuru, acïn atɛ̈r ke cieŋ Bor cieŋ dai. Acïn raan ber wä wor Mariar, yor kɔn Makuac aman bï gɔk nyara. Wun dït awɔc wër rabai. Ye wɔ cï wär liɛm de ɣɔ. Awɔc wër puɔ̈r. Ye wɔ cï wär liɛm de ɣɔ. Nyan ya ŋïm ke lec gat. Ayu pe wɔ me jɔ jam ke maŋa. Ayu pe. Nyan ya tïŋ ke lec jam apiu. Ye ni ke tïŋ ba ku ma nyan ma bɔ cie dɔm. Ë thaŋ kë cï lɔ. An kɔc tënë rin ke bɛ̈n dït acï cɔu tënë. So yen ke raan ya kërkï cï jäl bɛ̈n na wɔ wek kaman. So ca tïŋ wek cïn adɛ wek cïn wɔ. So yen abuk jɔ tënë cɔk ku ye dït. Atɔ̈ wun ë kɔc thïn, jal atɔ̈ wun ë kɔc nyari. Ëla kai ma mɔ̈ɔ̈r kir ka de dial piɔl ade yu. Jal atɔ̈ wun ë kɔc thïn, jal atɔ̈ wun ë kɔc nyari. Ëla kai ma mɔ̈ɔ̈r kir ka de dial piɔl ade yu kapa. Ëla kai ma mɔ̈ɔ̈r kir ka de dial piɔl ade yu kapa. Acï bï kuɔɔc ayïn cï rɔt thiëëŋ thöny. Bï kuɔɔc yïn cï rɔt thiëëŋ akɔ̈n. Raan cï bï kuɔɔc. Ayen, we cuk leec we kamaan, we kamaan piɛth arëët, we madhuëëŋ wedhie. We cï lɔ diëër apiɛth, wala piɔ̈ɔ̈th yum, we cï time cak looi ke koor. Ke tak bï wo bɛ dɔm thur. Dhura, man ka piɛth ke gɔ̈ɔ̈r tɛ̈n. Kɔɔr bï ke tääu, kɔc buk bï ke tïŋ, kɔc nyar wei. Dhaman bɛ̈n. Yen jamda cï dhil thök. Raan bï jamda guur, yen ke raan dït. Ba lɔŋ paan Deŋ yen cï bɛ̈n. So yen ka cï thɔ̈n ë lon, bï jɔ bɛ̈n thöl ëbën, cɔl Gɔi Malual Lek, Professor Gɔi, yïn bï bɛ̈n, ba kamaan, wan muth, ba ke address. Thank you. Yen ke Professor ba ku nhiaar ke ŋic. Yen Umar kuɔ, ya bï nyïïr akëc kuɔ. Wun Juɔr Koc, kënë ruɛi ke, kɔc cïn kënë keek. We cak muɔ̈ɔ̈th, good evening. Yen jamdiɛ̈ acï bï dïr, acan raan akër. Kë ba looi, ë ba wo tɔ̈, kɔn cïn we kɔn welcome. Cï Malual cï wɛ̈t cï lueel kï bï wook, ke cï kic. Ɣɛn ke kë ba looi adäŋ, ba bɛ̈n guur ke cï kic, gokï röt cä lääu, piny acï liɛɛr aca tïŋ, ku na ya kamaan kuɔ, ka cuk nhiaar ba ke tap. Yen kë tueŋ, we lɛc kärtic. Acie wek lë bäk jam, apologies, cïmën cï rɔt gɔl, acan yen kë cɔl gääu, ku aguiɛɛr kë loi, ku biäkda ke wo ye Junubin, ku yok paan Bor as well, ɛn ka juëc dhal kɔc aŋic ku kek kedhie, kënë acïn problem. Në baŋda, I think awok an lë buk jam apology. Acan kɔc kuɔn cï bɛ̈n, acak ke tïŋ, lakin kë tueŋ në cieŋ yic, ë ya wɛ̈t, ku ke ye luɔi röt. Acie number. Ana cɔk bä run ke woi 100, ke I'm sure, maybe kɔc ke diäk ŋuan biic, ka ŋot ke lëu bï jam. Yen kë tueŋ, ëkööl ayum arëtic në wopiɔ̈ɔ̈th, ke we paan Deŋ Malual, ku yeku Nyarweŋ, yeku kɔcdu. Acan bɛ̈n cï we bɛ̈n, ku rëër cï we rëër, ala yum në wopiɔ̈ɔ̈th. I know, anɔŋ ka juëc dhal kɔc, në riäk. Riäk ye juëc röt looi, në kuɛt kuɛt ku yiic, aŋicku keek, ku ka riëëu keek. Lakin kë cɔl cieŋ, anɔŋ raan jam sometime luel yen, cieŋ aye ɣɔɔc raan, ku cieŋ ee ke ciɛɛŋ tueŋ. Kënë aya yöör cuk röt bɛ̈n yiëër, luelku wook, kë cï riääk, kë cï riääk, ee këda wodhie. Lakin däŋ tɔ̈ tueŋ në wonïïm, cï man tɔ̈ raan cï man Adeŋ nɔŋ wook, ee kërë kööl cï nɔŋ wook. Wek la wai arëtic. Fa kënë, aya në ɣoi, athiɛɛi kööl yic arëtic. Yïn manada, yïn mamada, wo la piɔ̈ɔ̈th yum, ku wo mit piɔ̈ɔ̈th. Në ɣoi cï wo yï ɣoi, gääu cï wo gääu, ku liɛɛr ë piɔ̈u cïn piɔ̈u liɛɛr, kënë ayeku woi, ee kë thiek arëtic nɔŋ wook. Ku kënë wo nyuɔ̈th bï nu, ke cɔl ruääi, athiek arëtic. Yen an bï ciëër, but maybe ba rɔt bɛ introduce again, acan bï nɛn raan dɛ̈ aŋic ɛn, acan kɔc tɔ̈ kën wek tënë wedhie, wek ruääi wek nɛn wedhie. Acan jam wën ë wël piɛth, ku acï kuɛt kuɛt acï ke jai nyïn, en ke cɔk, när kuɔn cï jam, acï ŋic jam ayadäŋ. Lakin ɛn shaksiyan, anɔŋ röt wëi juëc kië, wun Bor, ku jɔl a Thɔ̈ɔ̈c in particular. Kë tueŋ, aba luel yen, Bor aa panɛda na rou wala na diäk, ku na cï kut as well. Kon dïïtda, ayen Kur Alith, yen Aŋakuei. Ku ruan ë nɔŋ wook, ku paan Deŋ Malual, ruan thiek arëtic. Ayen Kur, wëndït ë cɔl Leek. Ku wëndït ë Leek ë cɔl Malual. Ku Malual en ë ŋɛɛn. Pakuɛda, ë ruan thiek nɔŋ ŋɛɛn. Malual yen Johnson, ë thiek Adeŋ Aŋakuei. Kur ma yen Jɔk, ë ma, although ë tiŋ wä, ke ye ŋic that tiŋ wuur ë moor. Kënë ayen tɔ̈u, ke ruan jadid tënë rëtic. Kënë alba luel aya. Ka ye mɛnh nyan Awulian, Aluŋ Lɛm Ajak, ke ye Tui Awulian, alba luel kan ruai wën ë Tui. Wan ruai wën ë Tui again, panɛda, Anyaŋ, ala kï Deŋ Yɔŋ, nɛŋ malɛn kï jam wun tënë, ka tɔ̈ tënë wo yiic, ala bana lueel, kɔc tɔ̈ tënë kedhie, wa ruai kënë wook, wa ruai kënë ɣɛn. Fa kërë köölë, alë bï ŋɛ lueel, gɔɔy raan dït, man cïn rɔt caal, lakin bezat, raan tɔ̈ në wo yiic ëköölë, yen Malual, ë walɛ në kuatic. Kënë ayuel. Ku ba guiir wek ye walɛ në dï. Aler Marɛɛc, kënë Leek, ŋɛk wan meth. Leek ënë cï bɛ̈n Malual wok dhiëëth, ku Aler Marɛɛc ënɔŋ wɛ̈t kɛn tɔ̈ në ëköölë. Manatu Malual, kënë wɛ̈t thii ŋɛk wan meth. So ɣɛn personally, ai walɛ en kï. Lakin në cieŋ yic, ku cï wo la tääu tɛ̈n wek kɔc, ku cakë la cieŋ, ke yen kuat ëtönde. Malual ë meth ɣɛn, lakin wa cɔl walɛn. Ku ke mɛnh lɔ wo piɔ̈th yum, ke wo paan Deŋ Malual. Të muŋ cï rɔt muŋ. Acan ke cɔl meth ku ciil, ku nɛŋ guɔ̈p riëëu ke number one. Cɔk nɛŋ këriëëc tɔ̈ ke nïn ëbën, ku cïn riëëu, ke kïn ŋot kïn nɛŋ mushkila. Lakin yen ë raan cï ciël ke koor, ku acï ku tïŋ ke wek kɔc rɛ̈ɛ̈r yen, ke mɛnh nɛŋ guɔ̈p riëëu. Aya yök riëëu ënë cï we jam wun thïn, ke cïn ŋot ke cï piny lɔ kɔɔr, abï rɔt kɔɔr të piɛthde, panɛɛden. Cïn piɛth panɛɛduɔ̈n. Fa wɛ̈t ba lueel aya, an Malual. Acan ba piɔ̈n thök, ke yen, në thaa dɛ̈t, në wël cï röt lueel, tënë wël piɛth arëtic. Acakë bɛ dhuɔ̈k yiic. Ana ɣɛn ke luel, wek ŋot ke wël bäk jam, acan wël kuɔn kedhie, aa wël piɛth arëtic. Aca miɛt piɔ̈u, ku ka nhiaar ba ŋot ka piŋ. Yen aya luel wo cï bɛ̈n Jerusalem, wɛ̈t piɛth cï mama lueel, ke yï dït. Ku ke cɔl ba thiëëk cï la yum. tënë ŋic kuat, tënë ŋic cieŋ, ku ye paan thiekic, ayïn bɛ̈n lääu. Cïn kë bɛ̈n yɔŋ, ku acïn kë lë bï riɔ̈ɔ̈k. Alë ba lueel Malual, acï të piɛth acï yök. Ë kë cuku tïŋ, mïn gɔl wɔ thiëëk, ka tɔ̈ thïn, wut cï mɛnë, ku aŋot buk thöl ke piɛth, yïn mama. Kënë, kɔc dït kuɔn tɔ̈u. Deŋ Aleer ku Thiëër ŋiɛc wedhie, ku Deŋ Leek, ku kɔc juëc kɔ̈k kuɔn tɔ̈u. Col Aleer, Leer Deŋ tɔ̈ Canberra, acï rɔt mention wën ku kën bɛ̈n. Ku kɔc juëc kɔ̈k tɔ̈, cï man ë pan Marɛɛc anɔŋ kɔc ŋuan, Leek atɔ̈ Finland. Kënë aya luel, kööl dït däŋ tɔ̈ tueŋ në wonïïm. Ku köölë aya nhiaar arëët can bï akööl bï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku bäk pol, ku buk pol kenë week, të cïn en kë cï rɔt tääu thïn. Acan yen, kë cɔl kööl ë diäär arëtic, aye nhiaac në kɔ̈k juëc ke looi community yic. Ana cakë nɛŋ kööl duɔ̈n kath, cakë bɛ̈ɛ̈i bei, ke ka yeku nhiaar, kɔc juëc ke wek ŋiɛc ke Duk, aa kɔc nɔŋ gup dhuëëŋ arëtic. Ana ke cï bɛ̈n tënë ye kööl ke loiku, ku cïn ka juëc röt tääu thïn, ke ka yeku, aya tïŋ that ke bï ya kööl piɛth. Lakin alhamdulillah, kɔ̈k atɔ̈ tueŋ, kɔ̈k bï röt looi, kɔ̈k kɔc maat. Fa ɣɛn, an mit piɔ̈u, acïn kë dït ba lueel, kë lë ba lueel yïn mama, Malual lë ba thɔ̈n yïn ye köölë. Ee wɛ̈t kɔc dït kuɔ, ku ke wɛ̈t dït ka ye gɔi, ku ba muk ke ye mɛnhdu. Yen kënë man Adeŋ, man wun cïn ye lueel, ai mïth thor ai yam. Ku dït ke wok, ku cï thiëëk tënë, lë ba lueel wën tueŋ, maybe, të kɔn ku ke lɛɛr acï thiëëk, can maybe the question ku thiëëk la, ku man jam, thiëëk wël kënë thiëëk. Ɣɛn acï thiëëk, Tuic, Ciët, Pakeer. An, ya raan cɔl Ager Kuɔl. Man ayen. So, en kën bï ka kënë, ku wo rɛ̈ɛ̈r Adelaide. An tɔ̈ baai tënë këde luɔi. Abï bɛ̈n ai. So, ku panɛɛda, ë panɛɛda, bɔl ke panɛɛda, ke Aŋakuei, aŋoot ke tabale, rɔndiɛn awën tueŋ, rɔn ayen Akuur, rɔn Akuur Mayen, nafsi shi, panɛɛda lɔŋ man ayen, Yär Cuɛr Mɔjɔk, Aŋakuei as well. So, ɣɛn an nɔŋ a lot of ruɛ̈ɛ̈r juëc tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ku ka ɣɛn ke lɔ, sometimes ɣɛn piɔ̈u miɛt, na yök paan Bor cï nɔm mar, kan rɔt yök ai part of them. La paan ë Tuic, kan rɔt yök ai part of them. Fa kënë lë ba lueel aya, can ba thök, ke Malual acïn kë dït buk thɔn. Yïn mama can abï tɔ̈ ke mɛnhdu, cï man ŋic wo yen. Ke wël awën cï röt lueel, an dhiɔp, ku ma dhiɔp, yes, ke wël ë go piŋ. Lakin acie ke ye wok röt luui, ku acie ke lë bï wo luui. Acan kë cɔl tik, yen ke wo dhiëëth ke we röör. So, acie magul, acie yic, acan ba dhiɔmdu, ke cïn moor, bï naŋ rem bïn ëbɛ̈n kuɔc lɔ̈ŋ thïn. Ka ka ya yök, ai ba dhɛl ke piny nɔm, lakin in the real sense, kë cɔl man tiŋdu, ya mamadu. Ku acïn kë wën lë bï rɔ week ëtɛ̈ɛ̈n, ye kaam yic. So yïn Malual, yïn ba thɔ̈n mama as well. Yïn lë ba luui në piɔ̈n ke ya cï man luui wën thɛɛr. Ku të ŋic wo yï thïn, acï lë bï ni thɔn rötic. Acan aŋiɛc kë bä rɔ looi, ee kë bï paandu miɛt piɔ̈u, ke kë bï miɛt piɔ̈u, ke kë moor miɛt piɔ̈u as well. Wɛ̈t ë lë ba lueel, në wenïïm, ku në kɔc ke paan Deŋ Malual kën bɛ̈n ye köölë, bï ke piŋ that, yöö cï we yöön ye köölë, ku cï Malual cï piɔ̈u tɔɔŋ, luel ɣɛn ala mal atïŋ, ke wal buk bɛ̈n wo mit piɔ̈ɔ̈th, ku wal buk bɛ̈n ŋiɛc wei, buk nyuɔ̈th week apiɛth in a good way. Cï man cun cïn e luel already, cie raan thiër root, raan cï piöc, raan lui, ku ke luɔi në piny nɔm, ee family du aye luɔi. Acan bïk nɛŋ mustakbal, ku family du anɔŋ kɔc ruääi kenë keek. Cï man cï wo bɛ̈n tïn ë kööl wedhie, wek family tök. Ku kënë yen akë piɛth acan bï raan kɔ̈ɔ̈c raan de kɔ̈u. Anyin miɛt arëtic, ku anyin piɔ̈u miɛt, ku kënë anhiaar bï Nhialic bï cin mat thïn, ago kööl dɛ̈t bï bɛ̈n, bï a kööl en la yum arëtic. Fa ɣɛn, an cï bɛ̈ɛ̈r, we nyïïr akɔckuɔ tɔ̈ tënë as well, because aŋiɛc wën ŋic märkuɔ, wën ŋic nyïïr akɔckuɔ as well. Muɔ̈k thïn, ke cɔl dhuëëŋ, ku lɛi paan Kuc, ku Athööc, ku Bor ëbën al jumla, aya yök wek kɔc la yum arëtic, të awuɔ̈c en ku të ŋiɛɛn en. So, ɣɛn abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ɛn cï bï jam arëtic, acan ba thöl, ke an bï raan cɔɔl, raan ba bɛ̈n dɔm cin. Nyal wunda yen alath, raan kën thïk nyan wunda, acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial. Raan kën thïk nyan wunda, acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial. Yïr ke Jerusalem, ai mon Makuac, ë nyal de jur Koc. Nyal wunda yen alath, raan kën thïk nyan wunda, acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial. Raan kën thïk nyan wunda, acït kë kën gɔ̈ɔ̈r in pan nhial. Yïr ke Jerusalem, nyal wunda adeu cï nur, kë piɛth ëbɛ̈n ayɔ̈p yïn në juɔ̈r Koc, piɛth ku nɔŋ dhiëëu ka nyïï wɔ, ë këda, yɛn cï ka kal wöŋ, kë cï ka rial bek piɛth ë nyïïr ku aya thɔŋ nur, aya thɔŋ ke diamond ku silver, piathde, panda ka cïn nyïïr cï kueer panda. Raan nɔŋ dɛɛr acie gɔ̈k ë cööl rɔt yök. Raan nɔŋ dɛɛr acie gɔ̈k ë cööl rɔt yök. Kɛc ajuɔ̈ɔ̈k në Makir wën ë lan leŋ ë. Mariɛr guɔ ayup löök wën ë lan leŋ ë. Raan nɔŋ dɛɛr acie gɔ̈k ë cööl rɔt yök. Raan nɔŋ dɛɛr acie gɔ̈k ë cööl rɔt yök.